felis mainta moro moro na kada un di bosonan. Bendishon awe den nos mainta biu direkto for nos studionan prinsipal Don Tico Kiperi. Awe nuebe di augustus nos tin un felis mainta na mi kolega Ivan, na Andrew. Awe nos a kibra siman ku nos Smith and Dollars. Sigur sigur e den nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta brinda manera semper hunto ku bosnan awe. Nos hay un chens. Abo tambe na kas? Great. Brinda hunto ku nos pa asina ki nos desea e dia aki bon bini i great om. Andrew? Felis mainta. Felis mainta koleganan, felis mainta na tur televidente, pabien na tur esnan kumpliendo aña awe, kual ta nuebe di augustus, sigur awe mester manda pabien, so awe ta un otro miembro di famia, ta manera nan tur ta hasi aña den entre juli, entre juli ku augustus tur hende ta hasi aña, ami so ta den mei. Boso nan a program'é? Nan ta programá, ami no, ami ta desprogramá. Es awe mi subrino, mi subrino. Kon rason. RJ. Reginald Gilbert a cumpli diesdos aña Pabien! di edad. Awe ta sin trit? No. Ta pober. Ta purba. Pabien, pabien na RJ, sigur pabien na full e famia. Ah, contento cu nos sobrino pasobra el a bay over tambe. Otro siman e ta cuminsa bovenbouw, e ta cuminsa na Colegio San Antonio, dus. Dobbel celebracion. Dobbel celebracion y y sumamente orguyoso di dje tambe pa esaki. Sigur nunca e keda sinta, dus awor bayendo. Mapo. Hopi bon. Leuk. Den su new journey. Nos ta bisa hopi éxito pa esaki. Sí, anto. Bo tin mas hende tambe ku abo tambe hasi aña? Prome, aha. No, anto nos na famia huur ful un apo. Por ta djabièrnè mi no tei, no mi ta bai avisá djawo kaba. E no ta trit, pero e úniko kos ke ta hasi avisá nos ke e no ta bin. Sí, pasobra nan nan a huur ful un koi. Desde Ful un condominium. Desde mañan te djaluna. Ta ta djaluna mi ta bai ta kòrá kòrá aki den. Ama kere djabièrnè mi ta bin tras si, djis pa respèt. Respèt. Pero nos at least telenotisia. E no ta ni invitá nos. E no ta treat nos, pero djis bisa nos ke ta djis bin. Abo ta verwachta algo E ta bin show nos ke ta tur kimá di drumi baina di e pool den su condominium, anto e no ta ni invitá nos. Pero ta oké, Andrew, ta oké. Pero ami ke manda no awe ta hasi aña mañan si, pero dor ku nos ta ripití esun di mañan mi ta manda e di awor ke kaba pabia esei ta mi kerido mami ta hasi aña. Si. Señora Marlene Rafini ta hasi aña ke men aha Marlene ta nos ta bai trita nos si ta trita nos mama nos ta sak'el. Nos ta kla nos tin ku trita. Si pero mañan bo ta liber dus e ora abo si tin tempo e kos ta mi mama hasi aña riba un dia I ken a gaña bo ku ami ta liber? Pero ami ta traha manera djaluna ku mi mama hasi aña, mi tin nos mainta i mi tin notisia. Abo Pero ta mi haya hasi liber, no? excuse. No, pero mi haya liber, mi haya liber. Danki na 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 bo vos. El a yega te den oficina ya. Aldrich, Claro. Aldrich a duna mi liber djaluna. Asina mester ta. Aldrichi, hopi danki pa yuda nos brochi pa el a bai treat su su mami. Voto pa Asina Xiomara mester ta, e reinanan di kas. Empleada di luna, empleada di luna. Cónchale, por fin mi ta haya un potret meimei di e mi sa cuanto di Andrew. Sí, despues di nuebe aña nos tin un candidata nobo. Eh. Un potret den tur e suru cu ta di Andrew so. Sí, no, no. Awe mi quiere felicita Elaine, sa Elaine tambe a siña awe. Elaine, Elaintje, masha masha Modelo pabien. Elaine, ex reina yu. Ah, Elaine cu ta modela pa Aha, Ronchi. Ronchi, claro. Pabien Sí, sí, Elaine. sí. Y ex reina tambe. Eigenlijk no ex reina. Una bes bo ta reina, bo ta reina forever. Reina bo ta keda. Anto mañan tambe mi omo ta hasi aña modenchi, dus. Modenchi tambe? Eh, ta double fiesta no si. Yen celebracion ta pesey no. Pesey e weekend ki ta bay, e weekend ta bay ta. Yen di cumpleaños. Yen yen, bon fiesta. Bo sa caba. Tra, eh, saca bo kalender Trevor, saca kalender, nos, nos tin cu bay tira fiesta na di famia. Vrolijk, claro, ta hopi fiesta tin, nos no por perde nada. Si, dieseis y mei si, niun hende no ta invita. El a pasa cabo, tin cu warda te otro aña. No, otro aña ta, otro aña ta Warda, aña. warda riba e den wachtkamer. Otro aña ta aña grandi, mi ta den 35 caba. E bieunan ke mi ora bo hasi aña, bo ta drenta e otro edad caba, no? Des awoki, mi tin 34, pero mi ta den 35. Segun nan. Pero Ami ta con, sinti mi tin con, 25. esey mi kier bisa bo, e curason, con e ta sinti? 20, 25. Awel, ta asina esey e ta. Sí, mi ta sinti mes cu abo. Abo ta sinti den bo 20 nan Ami ta tambe. semper, ora nan puntra mi cuanto aña, Mi ta bisa nan ki abo ta kere. Trinta i binti abo ta parse. Claro, anto mi ta bisa nan juist esei e ta. Trinta i binti, algo asina, 30 plus 20, esei ta Xiomara su Ah, edad. ah, esei no. Ivan, no uni bo mes na e palabra. Absoluut, bo ta mira mi keto? Juist. Oei bo. No busca problema, Djaranson. Exactamente. Pero den noticia, sigur Ivan, den noticia ta algo awe ta habri desde dje ora di madruga caba, esakinan ta cambia. Exactamente, loke nos kier a papia di dje ta e aumento di gasolin, ma mira pomp di gasolin ayera rey di hema, kere ta baratio di. Jesu, bo kere ta baratio di gasolin di no, No mester sho. tank toch, sho, si bo tank Pero di ayera. atrobe mi por tank ayera, bo tank No, awe, bo pero e bo ta tin cu same bay pague thing. toch, mi ke men E pakico gasolin trece. ta bay caba, bo tin bay tank toch. Exactamente. E, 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 Pero anyway, cada quien. Haciendo, haciendo un calculacion cu e auto cu ami ta usa y e cantidad cu mi ta tank full tank, By the way, el a subi ku 12.4 cent, des aceite gasolin. El a bira 2.68, no ta era. Pero, mi a bai hasi un kalkulashon di, di lokual nos ta pagando awor aki i lokual mi lo bai paga n'e kantidat. I e ta solamente, ya, e no ta solamente, por ta pa mi ta sona solamente, 4 florin i pari cent. Pa un full tank. Pa un full tank. Dus, Mi ta kere pa bani djaluna mi ta bai full tank bek. De ora mi ta bai paga e ora 99 florin en bes di 95. Pa full un siman. Dus eigenlijk, de mi manera i wak e, e, e 4 florin ei pará no 30 minuut den e rij, mi ta, mi ta hus'é miho. Ta preferá di bute normal ora di, A nos ta respetá tur hende nan forma di pensa. Claro, claro. Pero otro siman bo tin bai tank tòg, shona. I e next siman, i e next siman. Ke men. Mester menshoná si, Xiomara, ku esaki ta e e prijs di mas haltu ku tin p'e aña aki, no? Aña pasá, aña pasá. Na yanüari ta El a kibra rèkòrt si, e no a kibra rèkòrt si. No, bo ta kòrda aña pasá nos yega tres trinta òf ta tres kuarenta, ne? Eksakto, eksakto. No, na yanüari nos tabata 364, 264, algu asina. Dus nos 68. E mas alto p'e aña aki. Pero ta algo ku nos no tin kontrol riba dje. No. Nos no tin kontrol riba dje. Manera. Ta mundial. Manera loke Rusia tambe ta hasiendo ku Ukraina den e parti di di nan agrikultura tambe nan a menshoná kaba ku awor tambe esei ta bai bira un problema den na kaminda p'esei. Pero ya, nos tin ku keda mira esakinan ta ta preisnan ku ta fluktua hopi debí na e merkado internashonal. Loke nos konsumidornan mester tene kuenta kuné, laga nos nos no desviá muchu di e tópiko, ta ora bo bai supermerkado tira un bista pasobra e asuntu di BBO aan de grens tin hopi komersiantenan ta hasiendo abuso di esaki. Esaki ta algu ku bo tin ku tene kuenta riba dje ora ku bo ta paga. Kontrolá bo resibo si ta bin ainda un BBO riba dje, siendo ku nan no mag pone un BBO riba dje i i espesialmente produktonan ku nan a paga kaba, ku nan ta tin den shelf kisas un luna pasá. Nan no por hasi esei. Atrobe nos a yega i menshoná esaki, Minister di Finansas ta tatei huntu ku señora di Inkomsten Belasting Experto, nan a splika den plaka chikitu kiko ta bai pasa, ta gewoon e mesun Porcentahe, kantidat di di loke bo ta ta paga kaba ta djis wòrdu partí den dos. Bo ta paga un awo i bo ta paga despues. Nan hasié pa nan krea espasio tambe pa nan por paga bèk. Por ehèmpel e problema ku nos tini ku Hulanda ku ta pidi nos paga plaka, tur e transhenan ku nos a hasi haya durante di pandemia nan a spliké. Pero enfin, e kos ta ku nan a splika tambe ku si hendenan, foral nos ta papia ki na supermerkadonan ta bai hasi abuso di esaki, Bo tin ku denunsiá na Economische Zaken òf Belastingkantoor mes. Pasobra actually esei no mag. Tin un lista tambe riba e, segun mi page di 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 belasting, kaminda bo ta wak tur lokual ku a baha tambe di prijs. Ke men bo por tira bista riba esei tambe. Pero e pregunta ku mi a haña bèk hasiendo komentario di e asuntu aki, bisa, pero si mi deklar'é Of si mi hasi yama departamento hasi un keho, e departamento lo tuma akshon? Esei ta lokual ku nan a splika ku nan lo tuma akshon. Kon? Mi no sa, pero nan a bisa ku e dos instansianan kinan ta unda bo por yama hasi e denunsia. Oke, let's try to do that, pasobra ami ta bisa tambe bo no por abusá i probechá di e situashon ku tini, e pagamento kinan di e belastingnan, pa krea atrobe e preis bira hasi mas haltu. Pero cos ta ker bai, cos ta birando caro. Nan mira Tabata con esaki ta bai. anticipa. Cada, cada, cada persona, cada individual na momento que nan drenta un supermercado, un mini market of cualkier lugar cu bo ta bishita, e ta keda na abo si bo ta cumpra e producto na e prijs. Correcto. Pasobra tin ora tin otro lugarnan cu tin e Tin mas prijs barata. miho. Kisas, en berdad awendia nos no ta wak marca mas, pero tin hende ainda ta biba di cierto marca su nan ta come. E ora bo tin ku biba tambe ku e prijs di marka ei por ta mas haltu ku un otro lugar. Ku ta bende produkto kasi kisas e no tin mesun hopi salo, no ta smak mesun kos, pero na final di dia. E marka ta kambia, no? smaak keseinan. I abo tin komo konsumidor, komo konsumidor bo tin ku sa di usa bo plaka mas konsiente posibel. Dus si bo ta sinti ku e florin aki bo por us'é aki a banda, us'é Pero shop, ami ta bisa shop around tin ora. Gasolin si, bo por hasi esei. Si bo ta kumpra por ehèmpel supermarket djis un tips, Tur siman, por ehempel, tin hende ta kumpra pa siman. Si bo ta kumpra, bai un otro supermarket, purba di wak e mesun kantidat di kona bo ta kumpra, wak kua bo ta spara un tiki mas den kartera. E ora bo sa unda pa bai i unda pa no bai. Te men, esei ta un eigenlijk huiswerk pa bo mes. Pero Mirando e tempu ku nos tin aki, nos kier bai Colombia un rato? Sí, Colombia Medellin paso massive massive international brass band A impresiona Medellin cu e parada y e, bo ta yamele e carnaval cu nan tin de las flores y e secretaria di e minister di cultura di Medellin a duna tambe Aruba, pasobra esey ta di nos, nos Brass Band International Massive, na e reconocimento pa e brass band cu a impacta mas den full e parada kinan. Esun di Clodi Flores? Si. Pero sigur mi den e parada ke nan ta kustuma di wak un tipo. Nan tin, nan tin, nan tin nan brass band nan tambe. Pero esun ku a hasi mas impakto nan a kaba di haya rekonosementu. Ah, bon, pabia. Sigur, sigur. Un aplauso pa nan. Aruba a haya rekonosementu di impakta, ke men nos a impakta un bes mas. Wow. Tremendo, tremendo. Pabien, great. Hopi bon, pabien nan. Asambeho. Sí. Asambeho. I si bo wak nan tin hopi video pida pida riba Facebook tambe. Roderick bo ta wak tin varios poni y otro hende cu a bay. Wow, bo ta hay kepavel. Hende Dus aki un par di dia bo san ta invita nan bin den nos main. Sí. Nos a papia, nos a sigui papia. Trevor, nos tin cu haci un show ki den na ruman. Trevor of Trevor? Ora e ta traha e ta professional, e ta Trevor. Trevor, alright. Prome cu nos bay den historia, awe ta un dia bunita tambe pa nos isla Aruba, cu bira un bon promocion awe nochi of awe tardi, cinco ora y media, cinco mi seis or. Tin doshen pareha ta renobá nan matrimonio na Eagle. I do. Nice. I do. Un proyecto tremendo cu Aruba ta bin ta haciendo y sigur sigur esaki awenochi, awe tardi. Vow renewal. Vow Ke sunset. renewal. Sunset. Oh yeah. Ata ta organisa esaki mas cu doshen participante. Wow. Hopi nice. Tur riba e bunita Santo Blanco di Eagle Beach. Un di e mihonan di mundo. E mihó di Caribe. Mihó di Caribe Pero y di di mundo dos lugar tambe. di mundo. Exactly. Anto mi ta kere ku e parehanan aki tin e privilegio di eksperensiá tambe sunset bunita si tur kos ta bon pa awe tardi. Amor eterno. Amor eterno ke sunset ei. Si, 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 si. Hopi great. Bueno. Bon, laga nos ban. Nos a kuminsá. Nos a bai un rato asina aki riba un dia manera awe den historia. Nos a kompilá algun informashon ku nos a kier a kompartí ku bosan. Masha danki pa risibí esaki ku e bunita komentarionan manera semper. Ban wak awe nuebe di ougùstùs kiko a sosodé rònt mundu. Riba un dia manera awe na djesun 73 a kuminsá e konstrukshon di e toren di klòknan di e Katedral di Pisa, loke nos konosé awe komo e Toren Schuin di Pisa. Komo muestra di prosperidat, e siudat a kuminsá ku e konstrukshon di e kontemplo religioso ku a haña e nòmber La Plaza de los Milagros. ku ta dominá ku un katedral poderoso i su toren ku klòknan ku ta independiente di e katedral. Riba un dia manera awe, eventualmente a kuminsá ku pone e fundeshi di e toren. Na momento ku nan a finalisá e di dos piso di e toren na aña 1878, a bira notabel ku esaki a kuminsá kenter ku un banda. E tera bou di e fundeshi bashá di e toren tabata swak i instabil. Ku un edifisio haltu, ku apena tres meter diki di fundeshi, en prinsipio nan no a spera esaki pasa. Den intento pa korigí e sakmento pa un banda di e toren, nan a kuminsá konstruí e piso mas halto un banda un poko mas halto ku e otro. Apesar ku esaki solamente lo yuda p'e toren sak ainda mas. Despues di hasi esaki a resultá finalmente ku e toren di Pisa a kenter pa un banda pa sinku grado den dékada di diesnuebe nobenta. Den menasa ku e toren un dia lo kai den otro, un ekipo di ingenieronan finalmente a opta pa eliminá mas di 70 tòn di tera ku ta bou di e fundeshi di e toren for di e banda ku no a sak. Esaki a permití ku e toren famoso a bai bèk masha poko poko den un posishon stret, bolbiendo den un ángulo ku e ta keda sigur i safe pa e públiko por subi e 284 stapnan di e trapi den e toren. Te e dia di awe e ta keda un di e atrakshonnan mas popular turístiko na Italia. Riba un dia manera awe na diesnuebe dies, Alva J. Fisher ta risibí patènt pa e promé wasmashin eléktriko, ekipá ku un gearbox ku e mekanismo ku ta bai bin outomátikamente pa sigurá ku e pañanan ta laba bon i no ta pak den otro i bira un solo bulto. El a yama e mashin Thor pa e Herley Machine Company di Chicago. Tres dia despues ku Merka a bombardiá Hiroshima ku e promé bòm atómiko riba un dia manera awe na diesnuebe kuarenta i sinku, durante e di dos Guera Mundial, Merka ta laga riba e siudat di Nagasaki e di dos bòm ku su base ta di plutonio, ku ta uno mas poderoso ku esun promé i ta pone ku Hapon finalmente ta rindi inkondisionalmente. Nagasaki tabata un sentro di konstrukshon naval ku obviamente tabata un industria pa destrukshon. Merka ta laga e bòm ku su apodo Fat Man kai pa eksaktamente diesunor i dos minüt di mainta, for di un altura di 1650 pia riba e siudat. E eksploshon a lòs un forsa ekivalente na 22.000 tòn di TNT òf dinamit. E seronan rònt di e siudat a kontrolá e forsa destruktivo di e eksploshon. E kantidat di mortonan estimá tabata entre 60.000 pa 80.000. Riba un dia manera awe na 1975, Jive Talking, presentá pa The Bee Gees, a bai number uno na Merka. Birando asina e promé disco chart topper. I e ta keda na e posishon aki pa dos siman. Riba un dia manera awe na 1986, na Nipworth Park Festival di Inglatera, e agrupashon Queen ta toka nan ultimo konsierto ku Freddie Mercury, kende ta fayesé sinku aña despues. Un oudiensia di 120.000 a sinti e vibrashon di e kansionnan manera We Will Rock You, We Are The Champions. Radio Gaga y otronan. Riba un dia manera awe na 2017, un galiña gigante cu bo por pomp cu aire cu ta parecido na presidente di Merca Donald Trump a keda instala pafor di Cas Blanco di Merca como protesta politico. Y nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Recientemente Sasha Geerman di Departamento di Asunto Social a elabora un poco riba e comision cu ta trata e importancia di derechonan di mucha. Ademas, e comision ultimamente ta poniendo mas enfoke ariba e topico di husticia hubenil. Sasha Geerman ta sigui splica. Aña 2001 e. ku un konstelashon nobo desde 2014. Den e último añanan nos a enfoká riba e tratado kompleto, dus kada biaha ora nos promové nos ta promové e importansia di tin e derechonan di mucha i kon nos por kumpli ku nan. Nos tin vários tarea, un di nan ta konsehá gobièrnu, konsientisá pueblo i tambe raportá internashonalmente kada sinku aña. E aña akinan resien nos a tuma e desishon pa den e periodo nos dilanti, e aña nos dilanti, nos pone enfoke riba un área spesífiko, ku ta e área di hustisia hubenil. Es kiko esei ta? Esei tin esei ta e hóbennan òf mucha, en todo kaso menor di edat, ku di un òf otro forma ta bin den den kontakto ku hustisia. E por ta un delito chikito, e por ta òf un delito grandi. Pues nos kier wak pasobra e Tratado Derecho di Mucha ta konta pa e proseso ei tambe, e proseso kompleto. Pues e komishon den momentonan aki ta hasiendo un un serie di entrevista pa haña informashon ku tur e instansianan ku ta traha riba e área akinan. Dus akinan por pensa riba e Stichting Reclassering, por pensa riba e formashon soshal, kia en partikular e afdeling di hóben, pero tambe bo por pensa riba Ministerio Públiko i asina diferente stakeholder ku tin di haber ku e grupo akinan. I pa nos wak den ki grado E derecho di mucha ta wordo implementa den e procesonan kinan tambe. Mirando ku teknologia konosé hopi avans i kambionan último añanan, esaki a trese diferente retonan pa e komportashon di nos hóbennan. Sasha Geerman di Departamento di Asuntu Sosial ta splika ku ta importante pa mayornan ta na altura tambe kon pa trata ku hóbennan pa ke tópiko aki. En berdad mi ta kere si ta hopi importante pa no solamente pa tin guia, sosten na mayornan kon pa guia nan yunan ku e teknologia. Por ehèmpel, duna e mayornan informashon kon pa anda ku e teknologia dependé di e mucha su edat. Por ehèmpel, nos ta bisa e mayor hóbennan kon nan mester komportá nan mes den e mundo físiko, no? Kon bo mester bisti bo mes, mayornan ta koregí nan yunan manera, oke, Kisas e short ta muchu kortico, e dus kon bo tin ku bisti bo mes. Sin embargo, mi no sa si tin sufisiente informashon pa yuda mayornan kon pa nan guia nan yunan kon pa nan komportá nan mes riba den e mundu digital. Kiko bo ta bisa den e mundu digital? Kon bo ta profilá bo mes? Kon bo ta mustra bo mes? Por ehèmpel, tópikonan manera sakamentu di potrèt sunú òf mitá bistí, e tipo di kosnan asina, si e temanan akinan ta wòrdu Tratá sufisiente den kas. Anto den esei sí mi ta kere ku bèrdat mayornan mes mester haña mas sosten pa yuda nan pensa tambe riba kiko tur ta sosodé den e mundu digital aki ku nan tin ku yuda nan yunan i guia nan i asta pone regla. Por ehèmpel kisas bo mester simplemente pone regla i bisa e kosnan ku no tin mag di hasi, no tin mag di saka potrèt sunú òf mitá sunú i pone riba riba plataforma. No mag. Esei ta un reglo. Aha. E ta mesun kos ku lo bo bo tin e regla ei den mundu físiko. Bo no bo yu no mag di sali sunú for e kas. E no mag. E sa esei. Pero awor nos tin ku tradusí e reglanan ku ta konta den e mundu físiko pa e mundu digital. Mesun kos ku e no mag di pa kana ku un stra papia ku un straño. Esei ta di chikito bo ta siña bo no mag. Bo konosé meneer? Dikon bo ta papia kuné? Den e mundu digital, e mundu físiko ta haña un forma, manera nan ta bisa, invisibel, ku e mayornan tin ku haña tambe, mi ta kere, un poko sosten di kon nan ta stipulá e reglanan i kon nan ta guia nan yunan pa e mundu digital akinan. Pero pa esei por sosodé, bo mester por tin un relashon habrí sí ku e ku e yu, no? Pasobra si no e lo no bisa bo, pasobra bo no por wak e tur ora. Kiko ta pasa den e mundu digital einan. Dus bo mester por tin kombersashonnan habrí pa bo por sa un tiki kon bo yu ta den e mundu digital einan. Durante e mas resiente Sisters Camp Aruba a pone enfoke riba e tematica di bullying pa cual a invita Telefon pa Hubentud duna un presentacion n'e hobennan. Daniela Pop, organisador di e campamento, ta elabora riba e evento di e siman aki como tambe Sherman Millier di Telefon pa Hubentud ta duna di conoce locual a splica n'e participantenan. E aña aki m'a bin ku idea, komo ku m'a traha ku Telefon pa Hubentut par di aña atras, idea pa mi hasi e tema bullying. Dus e ora mi a yama, mi a contact Sherman, anto e di biaha a bisa si, e ta join mi, anto el a bin duna su lezing. Mi a hasi mas aktividatnan ku e muchanan over di bullying. Mi a traha posters ku nan, mi a laga nan wak videos and more things. Dus ya, esey ta un tiki di e Sister Camp cu a dura cinco dia. Sí, nos di Fundashon Telefon pa Hubentud ta haña hopi importante pa partisipá den e diferente summer campsnan. Nos ta haña e partisipashon di e mesesnan di e biaha aki, natuurlijk Daniela Pop ku nos ta trahando hopi largu kuné kaba. Nos ta haña esei hopi importante pasobra bo mester tin e kurason i e afinidat ku e hóbennan ku ta dilanti di bo. Anto den e grupo aki nos a wak esei hopi bon bin bèk. Anto ora nos a wordu aserká pa duna informashon, un tiki mas informashon tokante di bullying, tèrmento, nos a haña esei hopi importante. Natuurlijk e ta leuk pa laga muchanan bin huntu, pero bo mester tambe duna nan un oportunidat pa siña algo i e tèrmento ta un tópiko hopi importante. E biaha aki ku huntu ku Danielle Pop i e sisters, Nos a haña un oportunidat pa duna e informashon riba e Movietology, manera ku telefon pa hubentud ta kuminsá hasi mas i mas. E muchanan promé a wak un short movie tokante di tèrmento. E short movie ei tambe e komunidat por wak riba e website di Telefon pa Hubentud i riba nos YouTube channel. Ku ta un tres un telefon pa hubentud, dus un tres un punt aw bo ta hañ'é kaba, kalke manera riba kalke kaminda bo ta hañ'é, i despues ku nan a wak e sini, e short movie, nos a duna mas informashon ku ta link riba e kos ku nan a wak i komprondé kaba. Anto asina e samenwerking a bira asina tremendo ku no solamente e grupo aki pero tambe otro Summer campsnan ku tambe Telefon pa Hubentud ta apoyá, ta stimulá pa asina e hóbennan haña mas benefisio den e temporada di vakansi tambe. Mi kier a gradisí Kiwanis pa duna mi e sponsor di nan lokal i yuda mi ku tur e artíkulonan tambe. I resientemente Club Kibrahacha su Summer Camp a yega na su clausura, despues di cuatro siman yena di actividad pa e adulto mayor. E participantenan a gosa di un scavenger hunt, decoracion di cupcakes y bishitanan na diferente caminda. Coordinador di e actividad di Club Kibrahacha, Lucia Hoek, y Minister Ursell Arends ta elabora mas. Dus e ora tin algun miembronan ku si kier bini, dus nos a habri un summer camp pa kuater siman. Esei a kuminsá dia dies di juli i awe nos ta finalis'ele ku un entregamentu di sertifikado huntu ku un lunch. Durante di e aktividat aki, e summer camp, nos a hasi diferente aktividat. Nos a bai Kore den bus rond, kual e hendenan ta gusta masha hopi mes. Nos a bai bishita Sero di Noka, Bubali Plas, Sero Kristal, Natural Bridge i tambe na sentro mes nos a hasi diferente aktividat. Nos a pinta kas di paharito, nos a pinta riba kanvas, nos a hasi un kaha kahita sorpresa di kual nan ta habrié i nan ta haña diferente produkto den djele i ku esei nan tin ku bai traha algo di come y esey a bay super bunita, super bon. Nos ta tin hersengymnastiek, cual nos a yama akinan kibra cabes. Nos ta tin scavenger hunt den cura mes, dus nan mester a, nos a yam'e ban cana y busca y piki. Nos a cana rond y nan por a busca diferente tipo di mata, tapadera, asina y nan ta haya un informacion mas amplio di e matanan cu nos tin den nos mesun cura hardin. Dus nos ta super contento con el a bay. E e no tabata un cantidad grandi di di cliente of di miembro. Pakico? Paso hopi no tin transportacion. Dus nos a a hacié cu loke nos a haña. Y pa otro aña sigur nos tin hopi mas plan. Paso tur e lijsternan cu a traha e aña aki ta lijsternan di prome biaha. Dus awor kinan nos tin mas idea pa otro aña sigur nos tin algo hopi mas grandi. Na es mes momento aki mi kier manda un invitacion, dia dieskuater di augustus Kibrahacha ta bay habri bek. Tur nos miembronan cu nos ta tin caba lo bin, pero tambe nos ta haci invitacion na pueblo, si bo tin un bisiña, un mama, un tata, un ruman, un hende cu bo conoce cu tambe ta zestig plus, laga e pasa cerca nos busca informacion. Si e no kier keda E por gewoon bin i wak kon e ta, anto a base di esei e mes lo disidí si e kier keda. Dus dieskuater di augustus nos ta habri bek pa públiko i semper wèlkòm pa buska informashon òf yama na nos number di telefon. Nos ta ei semper pa atendé. Sí, awe mainta nos ta na Kibrahacha, mirando ku un summer camp a tuma lugá kaminda ku mas di binti adulto mayor a partisipá. Adulto mayornan ku por a bini i partisipá durante e periodo akinanan, asina ki nan Kibrahacha ta tene nos adulto mayornan aktivo. I awe nos ta ei pa hasi entrega di e sertifikadonan pa tur e partisipantenan ku a partisipá. I mi ta kere di e forma aki Kibrahacha ta sigui tene nos adultonan mayornan aktivo durante e periodo akinanan di zomer i mi ta spera ku mas i mas e adulto mayornan por sigui partisipá tambe i asina kinanan nos ta mira ku nos hendenan ta sigui awe sigui tene nan aktivo. Awe e aktividat aki ta bai kulminá ku un lunch, nan ta bai sali aki rato pa bai lunch un kaminda i mi ta kere asina ki tambe nos ta kombatí e soledat Ku hopi biaha adulto mayornan ta keda nan so na kas i di e forma akinan nan ta interakta ku mas otro persona i asina kinan nan tene nan aktivo i mas ku tur kos laga nan ta sosialmente aktivo tambe i mi ta kere esei ta loke Kibrahacha bin ta hasi pa añas kaba i di parti di gobièrnu vooral e ministerio di asuntunan di adulto mayor nos ta sigui duna sosten tambe i asina kinan engrandesé i fortifiká e proseso akinan ku Kibrahacha ta brinda e servisio aki. Sushedat ta keda un problema grandi tur kaminda, pero tambe na e sentro di Amsterdam. Esnan ku ta rekohé sushi ta konta di e problematika aki i hopi biaha ta e komersiantenan ku ta esnan ku ta generá mas sushedat. Bergen afval en zakken naast overvolle kliko's. Vuilnis is niet weg te denken uit de stad en het AT5 panel gaf een 4,6 als het gaat om hoe schoon Amsterdam is. Dat lukt gewoon niet meer met wat er neergegooid wordt, nee. Schone stad, nou de laatste tijd wat minder. De vuilnis die minder wordt opgehaald. Mensen, eh, nou ja, geen normen en waarden meer van de mensen zelf. Ook de stadsreiniging ziet die verandering. En daarom gaat AT5 een ochtend mee met de afval- en veegploeg over de Nieuwezijds Voorburgwal. Om de balans op te maken. Nou jongens, we zijn er weer en je ziet het hè. Vaak worden die zakken opengescheurd door meeuwen of door mensen die op zoek zijn naar flessen. Samuel en Erik zien het viezer en viezer worden, maar vooral sinds de invoering van het statiegeld op kleine flesjes en blikjes. Kinderen bijvoorbeeld, daklozen, verslaafden, mensen met een kleine knip, allemaal mensen die zeg maar, ja, flesjes, blikjes gaan zoeken om dat in te leveren. Laten we zeggen dat je een stapel hebt van 30 zakken. Nou, er zijn er 25 gewoon helemaal kapot gescheurd. Maar dat moet ook opgeruimd worden. Een groot probleem volgens de twee heren is het bedrijfsafval dat daar zonder pardon neergezet wordt. Dat is bedrijfsafval. Moet je voor betalen, bro. Huh? Ja, ja, ja. Nee, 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 bro, serieus. En waarom zeg je niet gewoon stuur meer ploegen de straat op, dan wordt het schoner? Het zou kunnen als je dan misschien meer ploegen op straat zet, maar ik vraag me af of dat het probleem zou oplossen. Vaak roepen mensen die eh, komen en die zetten gewoon het vuil eh, neer op dagen die niet nodig zijn of die niet, eh, die niet worden ingezameld. En dan krijg je dit. Je kan 10 auto's neerzetten, maar het blijft gewoon doorgaan. Word je er soms niet ook een beetje moedeloos van? Uh, ja, zeker. Het werkplezier gaat er wel vanaf uh, af en toe, op deze manier. En dat komt niet alleen door de hoeveelheid afval. Er is al tijden gedoe over de flexibele werkroosters van deze afdelingen. En afgelopen februari werd er gestaakt voor loonsverhoging. Nieuwe maatregelen zijn onder andere het uitbreiden van de proef met statiegeldringen naast prullenbakken, het inzetten van extra zondagsdiensten en over een paar maanden komen er grote containers in de straat. Gaat zoiets denk je helpen? Nou, ik denk dat het wel een goede eerste stap is. Kijk, je weet het pas op het moment uh, als je het gaat doen. Maar uh, het is goed dat er wat gebeurt. Maar er zijn ook mensen die gewoon die flessen weggooien. En dat hou je, dat blijft. Want mensen die thuis zijn, die komen niet naar buiten om dan... Uh... We doen ons werk wel. Maar ja, het, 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 komt, het komt steeds weer terug. I kontinuando ku notisia internashonal, na kosta di parti sur di Chile a bin enkontrá un bayena blou ku aparentemente a yega kosta despues ku ya kaba fayesé promé ku a yega tera. Awor ta keda na outoridatnan pa hasi un investigashon i tambe kon pa deshasí di un di e espesienan mas grandi di mundu. Una ballena azul quedó varada en una playa en el sur de Chile. Vecinos de la localidad de Puerto Elvira, en la ciudad de Ancud, reportaron el fin de semana el hallazgo del gigantesco cetáceo sobre la arena de una pequeña playa de este archipiélago, ubicado a unos mil kilómetros al sur de Santiago. Personal del Servicio Nacional de Pesca acudió al lugar y explicó que por las condiciones en que se encontraba, el animal habría muerto hace ya un tiempo mar adentro y habría varado en esa condición. Eh, algo que no se ve todos los días, ¿no es cierto? Y uno se interioriza un poco más a pesar de la pena que da ver este majestuoso animal aquí eh, muerto en la, en la playa y que uno no sabe cuáles fueron las causas todavía, pero realmente impresionante, impresionante y había que verlo. Agrupaciones ambientalistas alertaron que el lugar es una zona de alto tráfico marítimo de barcos de la industria acuícola y pidieron investigar una eventual colisión de la ballena con uno de estos buques. De acuerdo con el Centro de Conservación Cetácea de Chile, el ejemplar corresponde a la familia más diversa de ballenas e incluye seis tipos de especies de distintos tamaños, desde la minke de cerca de 9 metros a la gigantesca ballena azul, que puede llegar a medir 30 metros y es considerado el animal más grande del planeta. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djarason, nuebe di augustus. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informa nos e tempo pa awe djarason nuebe di augustus tin dos ola tropical den desaroyo den Atlantico den region pa zuid y pa parti pabou di islan Cabo Verde. E no ta di importancia n'e momento aki. Y tin un otro, un di tres cu ta acercando lamar Caribe, esaki ta pabou di isla Barbados. Meteorologonan tin cu sigui monitor e sistemanan aki. Pa loke ta lamar Caribe y nos region, e area di presion halto riba Atlantico Ta sigui mantené bientu moderá te duru i tin biaha ku ráfaga durante dianan aki ku ta sigui. Nivel di humedat ta limitá e desaroyo di nubianan ku por produsí un tiki yobida pa nos region. Sin embargo, e ola tropikal aserkando parti pariba di Karibe den e área di Barbados lo trese basta humedat i instabilidat den nos region, konsekuentemente lo tin un oumento temporal di bientu i lamá por ta bira un poko bruto den kurso di mayan Djaweps. Pa e dianan aki nos tin poko alivio di e stof di Sahara pa e segun e motelo di satelite ku nos por a wak e ta mustra ku pa fin di siman nos lo tin molester atrobe. Kondishon di lamá pa awe djarason ta trankil te moderá den e parti zuid ku areanan di hotelnan grandi lamá ta moderá ku olanan entre kuater ku sinku pia. No tin ningun aviso pa operadornan di bote chikito. Solo ta baha awe djarason tres minuut pasá di shete i ta sali bek mañan djamars mainta pa seis or i 27. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos promé bishitantenan ta Museo Arkeológiko Nashonal di Aruba lo kombersá ku nos ku tin algo hopi bunita pa kompartí ku nos. Djis aki rato ora nos ta bek. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta unu fásil pa operá i ta limpia muraya, vloer i bentananan tur limpi limpi, na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperensia superior ku Aruba Bank. nos y manera semper agradecido pa tur e bunita comentario nos ta haya. Sigui nos semper riba nos plataformanan social, vooral riba YouTube, bo por wak tambe tur nos edicionnan y bo por comparti esaki tambe, vooral ora bo ta type Telaruba bo ta haya tur locual cu ta nos produccionnan. Awe nos tin bishita di Museo Arqueologico den cas, tambe un artista grandi cu tin su exposicion na Museo Arqueologico Y claro, pa nos honor y placer di conversa cu Pancho, Olga tambe t'ey, pa nos papia un tiki di un exposicion tremendo cu a cuminsa na Museo Arqueologico. Pancho, feliz mañita! Igualmente, Xiomara, danki, danki televidente. E ta un placer tambe y un honor un biaha mas pa ta den bo programa. Como Museo Arqueologico Nacional Aruba, MANA, pa nos e ta hopi importante pa keda den comunicacion cu comunidad. Como instituto bo ta parti di comunidad y bo mester keda comparti. Realmente e museo ta hopi conoci p'e parti di su exposicion arqueologico, pero banda djesey di cuminsamento cu e museo a ser diseña tin un area specifico bisa destina pa artistanan presenta nan obranan. Tambe locual cu nos a bin ta haci ultimo añanan ta habri full museo, esey ta un desaroyo tambe internacional, na unda bo ta habri museo pa diferente tipo di actividad. Y mirando Olga su trayectoria y tambe su temanan que ta traha cu nele cu ta hopi actual, e ta ta un oportunidad unico pa Olga haña espacio pa uno e tin un exposicion bay sa cu ta dura un par di luna te te december, pero e evento cu lo bin proximamente publico djabièrnè awo ta pa realmente comparti un muestra di full su trayectoria di obranan. Anto esey ta algo unico. Esaki ta prome biaha Ku e ta ser hasi dje forma aki na Museo Arkeológiko. I dikon, Pancho? E motibu pakiko pasobra uno ora ku nos a bisa bisa básikamente dialogá ku otro e a bin realisá ku e tema ku Olga ta traha kuné realmente pa hopi aña ta Aruba, pero Aruba dushi tera. I hopi biaha ora nos ta pensa riba Aruba nos mes no ta para keto kiko Aruba ke men pa nos. E ta nifiká solamente e shen ochenta kilometro kuadrá ku nos tini? E ta nos himno solamente? Kiko mas tin den e komunidat? Anto esei ta un bisa un búskeda ku Olga ta bezig kuné hopi aña. Anto esei ta parti di nos historia, e parti bunita, e parti ménos bunita, i esei Olga ta bisa hunga kuné. Hopi bunita, i vooral e parti primario ku ta nos hendenan. Bo ta pensa di biaha di bèrdat e manera Pancho bisa nos nos isla, pero bo ta pensa su hendenan. Su hendenan, nos promé habitantenan. E historia primario ta hopi importante. Bai te ke nos ta awe. Pero Olga konta mi tiki di bo eksposishon. Wèl, bon dia Xiomara i bon dia televidentenan. Pa mi ta un plaser pa ta akinan awe mainta i pa mi ta un honor pa eksponé na Museo Arkeológiko. Nunka mi a kere ku esei lo bai pasa i el a pasa, e ta pasando. E ta un eksposishon ku ta un homenahe na nos hendenan, nos kultura, nos identidat multikultural. I tambe un reflexion acerca kico ta arte y kico ta nos pais, pa e grandeza di nos pais, en sintesis. Kico tur nos por haya den bo exposicion cu nos ta bisa lo ta e parti, e wow factor, Olga? Wel, pa mi e ta un un seleccion di obranan cu mi ta bin traha pa ocho aña. Mi a traha na nos infrastructura cultural y tambe mi a crea obranan di arte, zowel teatro, performance, dus visual tambe, obranan multidisciplinario cu e dia anochi ta haci un un dialogo conhunto cu e e. Wel, nos historia y nos identidad y nos habitantenan originario cu ta nos cultura indian. E idea ta cu por cumpra bo obranan? Tin obra disponibel, pero e idea di e anochi ta specificamente pa experiencia Aruba Dushi Tera. Y cu por bay cu un di nan si gusta un di nan? E tin obra cu ta disponibel, pero manera mi a menciona caba e e nochi aki e do e ta gewoon pa publico por bin experiencia, pasobra por ehemplo nos no tin un museo di arte contemporaneo, anto esaki ta un un e ta pasa tambe esaki ta e ta pasa e anochi ey na museo arkeologico pasobra tur e piesanan ta den dialogo Ku loke ta wòrdu mustra na Museo Arkeológiko. No ta zomaar ku a wòrdu disidí ku ta bai mustra un mi obranan artístiko. Nan ta den constant dialogue ku e kolekshon, ku loke ta na bista na e momento na Museo Arkeológiko, kual ta nos historia di nos pais. Hopi bunita por cierto cu esaki ta. un un bo ta bisa un interakshon no de lokual ku tin museo tin eksperensia di bishita un museo arkeológiko kombiná ku eksposishon ku ta kuadra netamente ku esensia di museo arkeológiko. Ke men públiko ta bai eksperensiá esaki? Pa kuantu tempu e eksposishon di Olga lo keda? Nos tin dos aspekto, bisa e evento di djabièrnè ta un solo biaha, es e motibu pakiko ta usa otro lokalidatnan den bisa paden i pafó ku no ta destiná spesífikamente pa eksposishon, sino laga nos bisa en bèrdat ta brinda posibilidat pa haña sierto eksperensia. E parti bisa fiho, esei lo dura te desèmber, pero esei ta hopi mas chikito. Realmente mi ta bisa invitá pueblo pa bin djabièrnè, ya pasobra esei lo ta un, uno, anochi museo tin un ambiente kompletamente diferente i di dos, en bèrdat dor ku nos ta den trámitenan pa hasi otro eksposishonnan, nos no por laga e bisa e muestra di Olga mas tempu. Ke men ta un solo anochi nos por experiencia esaki? Si, como publico un anochi so. Hopi nice mes. Esaki mi ta imagina ta un soño ta bira realidad manera bo a menciona Olga di por haci esaki den combinacion cu museo. Claro, e ta un soño cu ta bira realidad mami. E ta un logro mas cu m'a logra den e ocho añanan aki cu tambe m'a yuda desaroya nos infrastructura cultural y tambe ta un anochi pa reflexiona. Dus, pakiko nos tin ku reflekshoná pakiko arte ta importante i tambe pa por hasi e diferensia entre arte i kultura. I pa mi esei ta un logro hopi grandi i di e forma aki, danki na Pancho i danki na tur hende ku ta traha na Museo Arkeológiko, esaki ta bira un realidat. Mester reserva por djis walk in? Bo por djis walk in. Dus un biaha mas, bo por walk in. E lokual ku mi ta bisa awor ei, dus esei ta e evento djabièrnè, pero banda di esei algun obranan lo keda, bisa e mas tantu e fotografianan, ya, esei lo keda te desèmber. Pero bisa e partinan di di bisa performance di instalashon, eseinan ta solamente pa djabièrnè. Pero públiko por drenta sin ningun reservashon, lokual ku si nos tin ku tene kuenta kuné hustamente pa protehá e obranan i mirando e espasionan ku ta wòrdu usá, tin sierto kaminda ku nos lo bai dirigí e fluho di hende. Nos no ta bai limitá hendenan pa bini, pero dor ku museo ta hopi grandi i e obranan ta repartí den diferente espasio, nos lo perkurá si pa bisa hende por disfrutá máksimo ku ta posibel. Hopi nice mes, mi ta ègt Admira ora bo sa haci esaki conhuntamente cu varios artistanan den e añanan akinan Pancho. E ta, mi ta, mi ta kere ta un vision tambe cu boso tin manera bo menciona den comienzo. Pasobra ta hopi importante pa bo keda educa, e ta hopi importante pa nos traspasa nos herencia, esaki ta parti dje. Y e pregunta ta bin despues di di Olga ta bay tin mas artista? En todo caso si nos tin bisa e parti specifico destina pa bisa pa pa exponé arte, bisa Olga ta keda te december y normalmente nos ta purba semper pa na luna di januari pereo cu dia di Betico pa tin un exposicion nobo. Esey ta e parti fiho. Pero banda di esey museo ta bezig awor aki nan ke renobacion di edificionan a keda cla, paralelo cu esey ta Desaroyando e proyekto Manteniendo nos herencia bibo ku ta kurador Renwick Heronimo i einan nos lo konta otro storianan ku lo keda mas tempu di e monumentonan, di e famia Icuri, di desaroyo di playa i di desaroyo di Aruba. I esei lo sosode den e próksimo lunanan. Hopi nice mes. Olga, pabia un biaha mas, hopi éxito y ke publico sa di bin masalmente pa exposicion akinan ku lo ta una beyesa, mi ta mi ta convenci di esey, pero tambe e esencia anochi di museo, museo ta transforma den mainta y anochi ta totalmente otro cos. Hopi bes mi ta hasta pensa y mi ta hari un poco pasobra ora mi pasa dilanti museo anochi mi ta bisa e night at the museum lo ta full un otro bida. Correcto. E ta, ami ta yama enchanted. Sí. Pero hopi danki un biaha mas Pancho pa semper coopera cu nos tambe. Di boso banda tambe masha danki y sigui cu e bon trabou. Hopi danki. Asina ta bo ta keda cordialmente invita pa djabièrnè no perde exposicion bunita aki nan. Un interaccion di pasado, di nos herencia, di nos cultura Kombiná tambe ku instalashon bunita di un eksposishon. Aki rato nos ta bèk, nos tin muchu mas pa bo. Ta algo promé ku shetor di mainta. Awe mi lo duna todo por todo pa mañan mi por ta e mihó vershon di mi mes. Riba mi kaminda pa e tòp tin reto. ku mas bien ta inspirá mi pa bai mas leu. Mi ta traha duru awe pa despues mi por gosa di e momentonan balioso den bida. Mi ta soña ku un mundo kaminda nos tin mas atenshon pa otro, respèt pa esnan mayor, pero sigur tambe respèt pa naturalesa. Aruba ta fuerte, bunita i esei sigur mester keda asina. Ta bon ku mi tin un partner pa bida, APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta bek pa nos continua cu nos siguiente invitadonan awe. Nos ta conversa cu miembronan di Women's Club Aruba. Dia prome di september ta bay tin un bunita actividad, esaki ta un tipo di seminario cu lo tuma lugar den IMAX, caminda Gloria Theater ta. Y eynan ta bay tin e oportunidad cu bo por forma parti di e seminario aki, pero e seminario tin un bon causa su tras. P'esey nos a invita awe meinta Jonaila hunto cu nos y tambe Lelia. Lelia por cierto a haya su nomber door di e zuster cu a yuda su mama ora cu el a nace. Ta berdad? Masha bunita mes. Y tambe Jonaila ta un combinacion di mami cu papi. Mami cu papi a dicidi di pone nan nomber hunto. Hopi nice. Contento di wak bosnan hunto cu nos. Conta nos un tiki di e seminario aki. Si. Eigenlijk nos ke conta un tiki di Women's Club mes. E ta un organisacion cu a bin funda na 1934. Temponan ya tata Lago, Lloyd Smith tabata presidente di Lago, anto su esposa a dicidi, no, mi ke bin funda un club. Anto por ta desde 1934 nan a fund'é, ya na 37 nos a wòrdu pidí pa join e federashon djafó, international. Anto ya na 47 nan di oke, ban kuminsá bai afó. Ban check in na Oranjestad of den Colony, te ku uiteindelijk bo sa nos a breid uit ku otro aña nos ta hasi 90 aña di eksistensia kaba. 90 aña, wow. Korektamente. Dus si, kiko nos ta bai hasi? Intenshon ta of course tur loke nos hasi ta bai ta pa rekoudá fondo pa bai bèk den komunidat, ku mi kolega lo splika un tiki mas lat. E seminario ta bai tin ègt top listersnan, ein sèptèmber, e ta ful un dia. Di nuebe or te ku atari, kuater or, anto bo tin lunch included. Imagina bo, pasobra e lugar ku ta tuma lugar ta IMAX tin tur kos den dje, ta hopi hopi nice. E ta ègt fabulous, bo sa, nice venue, anto again si mi por konta un tiki di e top listersnan, nos ta bai tin sinku speakers, kuater panelista, Djes pa mi duna un tiki di ken nos ta papiando, nos ta papiando di Paul Elens, head di cyber security, dus e lo duna un broad, bo sa, Parti di esaki den e seminar, Diederik Kamerling, head di The Lab, ku ta hopi konosí den mundu di strategy pa hopi kompanianan kifó di marketing. E ta hasi e seminar te kila grow pa bai na DC. Nos tin señora Biemans cu tambe ta super bon den corporate experience y tambe no solamente experience den esaki pero den sustainability. Anto e ta bay trece e parti aki na e seminario cu ta masha great mes pasobra vooral nos ta mirando den e mundo cu ta cambiando radical asina rapido pa yuda nos cu e tema aki. Y Katie tambe, Katie tin echt amplio experiencia di employee training y development. Anto pero den su caso e tambe lo amplia riba esaki con nos ta bay mir'e den den cambionan, den cambionan cu ta pasando bo den mundo. Fantastico. Laga nos bay un rato cerca Lelia pa nos tene su stem tambe. Lelia, bon dia, bon bini den e programa. Bo parti? Danki Ivan, danki pa invita nos awe den Nos Mainta. Mi ta haya hopi great. Caminda nos por toch touch base back. Diferente ora bo ta wak na cas. Sí, sí. Ja, ja. Sí, ami eigenlijk ta e chairman di Ways and Means di Women's Club of Aruba. Caminda cu mi tin cu organize e fundraising nan annually cu ta bay back pa comunidad y p'esey eigenlijk nos a bin cu e seminario aki nanan. So tur tur profits ta bay back den comunidad pa cierto proyectonan cu nos ta haci durante di aña cu Women's Club of Aruba ta bin cune. Hopi interesante esaki, ke men e ta un challenge pa bo tambe. Sí, sigur ku sí. Algo un algo hopi bunita. Trabou di Fantástiko, voluntario bunita ta ku hopi boso ta hasi e bunita. trabou aki i Sí. naturalmente. Dikon e seminario aki ta asina importante? E ta asina importante mira, sorry, mirando ku e tur e kambionan ku ta biniendo pa nos awor akinan den futuro, ke men p'esei eigenlijk Women's Club kier keda informá su komunidat di tur e kambionan ku ta biniendo. P'esei eigenlijk nos a bin ku e seminario. Kon nos por registrá pa esaki? Sí, eigenlijk por registrá via di pay dot away i tambe por hasi transfer pa nos CMB account i kaminda ku lo haya un email bèk ku e persona ku ke bai e seminario ta haya su inskripshon. Fantástico. Kisas ta bon pa bo ta kòrda e number pa e kabesa. No, mi no ta kòrda e number pa e kabesa. Just pa mi eta ta hopi fácil. Bo ta just bai riba Women's Club su website, Women's Club of Aruba. Tin un link ei masha fácil. Bo ta click riba dje, bo ta register, automáticamente bo ta haya bo registrashon. Anto ku esaki nan ta duna bo tur informashon pa bo hasi e pago. Just pa mi menshoná nos tin un early bird price di shen dòler. Te cu djescuatro di augustus es probecha te cu nan ta bulando. Sí, ta diski otro siman. Sí, sí. Y atrobe ta A-listers, ta henter un dia. E prijs ta super razonabel mirando kico tur bo ta haya. Y just pa mi añadi, e ta un tremendo actividad pa tur compania duna of regala nan empleadonan. Pasobra bo ta bay wak kico tur ta cambiando, kico tur bo tin cu tene cuenta cune. Den diferente aspecto, manera mi a menciona sustainability, cyber security. Bijvoorbeeld un di nos panelistanan ta Tyson Lopez cu ta e head di Parke Arikok. Nan meta pasando den un cambio. Anto bo ta bay wak con nan ta bay di un traditional park pa un high performing park. Cu ta echt great cu bo ta bay scucha di A-listers. Y mas bien y nos hendenan mes, nos hendenan akinan. No ta tur biaha ta hendenan djafó cu tin cu bin duna nos e les, pero nos hendenan mes profesional Ta siendo tremendo aki na Aruba, pero hopi ya nos ta pone luz riba nan. Y na mi bisa bo, si bo bay lesa un tiki, pasobra riba nos website bo ta haya un tiki informacion di cada un. Ey, manera bo bisa Ivan, nos tin hende multitalentoso den tur aspecto cu lo por duna nos echt tanto added value e dia aki. Magina bo, mi tin dos multitalentoso senta mi dilanti, mi men, ki honor, no? Mi kier añadi si cu nos ta riba Insta, nos ta riba Instagram tambe y riba LinkedIn, ke men. LinkedIn. LinkedIn. Fantástico. Ke a pone bo join Women's Club? Kiko a pone mi join? Mi a bai un les serka Monique Palm di macramé. Anto ora eigenlijk mane prome kaba mi tata kier a bisa mi kier join un club mi bo hasi algo bek pa komunidat. I el a bin el a puntra mi i mi a mi no a duda pa pens'é mi a bis'é si i a ta mi ki awor aki nan. Pa kuantu tempu kaba? Awor aki nan mi tin mi a drenta na sèptèmber aña pasá. Sèptèmber aña pasá. I lo bo sigui recomenda esaki? Sigur cu si. Nos mester di hopi mas dames cu kier join. Si nan kier, nan por join Women's Club of Aruba. Kico mas nos tin cu siña di bo awe mainta? Awe mainta mi ta un hende hopi care pa tur hende. Esey ta ami. P'esey eigenlijk mi kier, mane nos lema mes ta bisa, it is not what we give, but what we share. Naturalmente. Si. Hopi nice. Hopi great, no? Ke men e ora ei nos ta bai tin un seminario, no lubidá, dia promé di sèptèmber bo por registrá awo, awendia tur kos ta digital riba bo selular pay dot away, bo por paga pa esaki òf bo ta djis yama, bo ta haña e link pa bo bai pone na banko, bo ta transfer di biaha pa CMB, anta riba nan kuenta i bo tambe ta forma parti di e tremendo seminario aki ku ta ful un dia. For di? Di mainta nuebe or te Nuebe or? kuater or. Kuater or. Dus I si henter bo un tin dia di informashon. ainda ánimo por drenta wak un movie, wak un pelíkula. Klaro ku si. Esei semper ta bo bo por hasi esaki. I manera Lele bisa e ta un aktividat pa tur hende di dus hende hòmber, hende muhé, nos tur. Nos tur tin ku wak kiko tur ta kambiando, kiko tur nos tin ku tene kuenta kuné. Dus e ta ègt hopi great pa bo Mi ta atende. imaginá ku ta henter un bord, no ta boso solamente, No, henter un si bord full ku ta comité bisdí si. pa esaki. Si. E ta un proyekto andando pa kuantu tempu For di inicio cu e idea bin dilanti pa esaki. Ok, mi ta kere den e board nan ta dicidi cierto di organisacion of cierto actividad cu ta worde haci, anto nos tin cierto comitesnan. Dus e ora e comite di seminario ta cuminsa, nos tin un par di luna caba trahando hopi duro riba esaki, incansabel. Manera el a bisa hopi importante, volunteer, pasobra e ta algo cu ta inspira bo di paden. E ta algo cu bo ke yuda bo comunidad, no solamente den bo trabou di tur dia, pero kico bo ta haciendo pa make a difference den bo pais. Dus bo granito di arena ta bai hasi ku bo sa bo por hasi un impakto hopi grandi. Ku e seminario aki mi ta sigur hopi hende lo por ègt profiteer di e informashonnan ku ta bai wòrdu Kilas geshare. ta un bon chèns pa boso reklutá algun miembro nobo? Sigur ku si. Mas ku Tur bo ta mi. wèlkòm, si. I e dia aki mi ta just bisa na tur ku kier bini ta bai tin un wow factor. Dus Wow. Wow. nos no por duna muchu informashon pero e ta No, bai no ta. mag. No Make mag. sure bo ta ei. Sí. Korekto. Hopi hopi nice mes no mi ta e ta mustra den boso energia ya caba bo ta sintié e ta bai ta un seminario hopi hopi nice mi nos ta invita henter Aruba pa participa tur hende por bai to? Sigur Tur ku hende si. por bai. Wak atrobe e ta over di change si nos ta mirando awo awendia ken no ta pasa dor di cambio tur organisacion anto Bo sa esaki tin ta hopi hende tin problema ku cambio no Oh yes. momento ku bin un cambio semper tin su resistencia Si. En bes di tuma e akshon di, bo sa, ban wak kiko ta bon pa nos, kiko nos por kontribuí na dje pa e bira un bon kambio pa sigui. Si e no ta bon, na kaminda ta kambia atrobe, e ta bai un otro direkshon. E ta siña nos bira adaptable, no? Vooral den organisashonnan awendia, si bo por adapt, bo por sigui bai. Pasobra kambio ta algu ku ta bai ta parti di e proseso di tur dia, di tur organisashon. Fantástiko. Dus atrobe tur organisashon lo por benefisiá di e seminario aki. Asina ta nos ta warda tur hende Jonaila y Lelia, masha masha danki pa comparti esaki cu nos y hopi exito cu esaki. Masha masha danki. Nos ta wara boso. Nos ta wara. Cu esaki nos ta bay pa Mentalidad Efectivo. Djis aki rato nos ta bek cu nos siguiente guest. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Bon dia televidente, bon bini un biaha mas un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Mi nomber ta Paloma Osorio. Awe nos tin ku nos Wit Gele Kruis, kende ta un fundashon sirbiendo e komunidat di Aruba pa mas di 60 aña. Hunto ku nos nos tin den studio meneer Gerald Cruz, kende ta verpleegkundige di Wit Gele Kruis. Dus awe meneer Gerald konta nos un tiki di kiko e funshon di Wit Gele Kruis ta na Aruba. Bon dia, danki pa e invitashon. Wit Gele Kruis a eksistí ya di 60 aña durante servisio di kontrolá baby i e mayornan despues ku nan haya baby na Na hospital nos ta bin na cas bishita nan, duna nan e servicio di baño y despues di esey ora nan bay oficina haci un control wak con nan ta desaroya, con nan ta crece de laatste un pida di e parti di desaroyo di un baby. E proceso eigenlijk, no? Ora mi a comprende Wit Gele Kruis tin diferente departamento. Anto eigenlijk mi kier conversa un tiki cu bo tocante departamento di ouder en kindzorg. Conta mi un tiki kico ta e servicionan cu bo sta ofreciendo. Manera mi bisa caba e departamento di ouder en kindzorg ta esunnan cu ta bishita e baby nobonan ora cu nan a nace. Nos ta bishita nan na cas, haci nan miembro, traha un file di nan y asina cu nan ta bira miembro cu nos por invita nan pa nan bin oficina y segun cierto schemanan nos ta controla con nan desaroyo ta, con nan ta creciendo y con nan ta bayendo. Mi mester a comprende mester un di servicionan importante cu het Gele Kruis ta ofrece. Eigenlijk yuda of siña un mayor con pa baña un baby Resien así. Kon bo sa hasi esaki? Kuantu biaha e ta sosodé? Ya, e ta dependé di mayor mes, no? Boso tin biaha, tin mayor tin dos, tres yu kaba, dus e ta bai fásil. Pero foral pa e babynan òf e mamanan nobo, esei ta un pregunta ku nan ta bisa, no broder, bo sa, mi kier bo bin te ora ku e lombrishi kai. Kual no ta problema, si bo kier, nos ta duna bo e servisio ei. Ya, a cambio di un cos así cu ta involucra ahori, pero nos por yuda bo y cierto momento bo tambe nos ta bay haci un test cu nos dici ok, mami awe ta bo beurt di baña e baby y pa nos controla si bo ta haci e bon y nos ta mester gradua bo enanan y abo ta sigui bay. Pero manera bo ta bisa na oficina tambe tin mama ta bin cu pregunta, ok broeder ki tempo mi por hisa lechi, kico mi por dun'e di come, ki tempo mi por cuminsa dun'e papa, ki tempo mi por dun'e tal producto y asina bo ta sigui bay, ki ora e por cuminsa cana. Ki ora e ta saka djente, ful e desaroyo di un baby nan ta bezig ta kontrolá e ora na ofisina ku e ta bayendo. I ban bisa, kon un mayor nobo por bira miembro di Wit Gele Kruis? Ya, e eksigensia ku nos tin ta ku mester di un baby. Ya. Ya, pero na momento ku e haya e baby na hospital, hospital ta duna nos e nomber, e datosnan di mama, ku permiso di mama, anto nos ta bishit'é i na momento ei nos ta hasi bo miembro i bo ta drenta e sistema. di nos di Wit Gele Kruis. Awor ta miembro di Wit Gele Kruis tin un kosto mara nan tene? Si, tin un kosto di ongeveer 280 florin, depende e, of depende no, ta e e servicionan ku nos ta duna, dus ku ta suma na 280 florin. Ok. Awor mi mi tin un pregunta, bo sa, nos ta papia di babynan ku ta nase, no? Bo sa si tin un mayor ku Pa un of otro motibu no ta legal na Aruba, dus no tin su papelnan den ordo, e por ricibi e servicio di Wit Gele Kruis toch? Sigur, no, sigur. Dus na momento atrobe, na momento cu nace na hospital, sea legal of ilegal, nos ta hia den sistema y nos ta bishit'é, nos no ta discrimina riba e parti, pasobra atrobe nos kier pa e cuido di e baby bay bon y pa e desorea mañan pa un bon ciudadano den comunidad. Y pa mester papia no tin ki pa loke ta e proceso, no? Kon un persona por logra yega na un afsprak pa bai serka boso? A nos di Wit Kruis na momento ku mi koleganan di Kraamzorg bishit'é, nos ta haya datosnan na ofisina, nòmber, adrès ku telefon. Anto via telefon, awendia WhatsApp, nos ta tuma kontakto ku nan i na e momento ei nan ta bira, ya, nan ta drenta e sistema i nos ta keda duna nan un afsprak e ora ei. Perfekto. Ora meneer Cruz bo kier bisa algo, algun mayor ku ta bes ta wak nos? Si tin mayorinanan ku a lubidá ku nos ta nos ta ainda, si bo yu tin menos ku sinku aña, tuma kontakto ku nos di Wit Kruis, San Nicolas, Santa Cruz, Dakota òf Nort i nos lo tuma kontakto ku bo bèk pa yuda bo den bo preokupashon òf pregunta tokante bo baby. Yes, well, masha danki pa ta ku nos, meneer Cruz. I televidente, pa skucha informashon, kualkier pregunta ku bo por tin duda pa loke ta desaroyo di bo yu, tuma kontakto ku nan. Nos ke sa ki televidente, mi ta sera e seshon di awe dunando bo danki pa bo sintonia, invitando bo otro siman akinan na Tele Aruba. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Danki tambe na Paloma cu tur siman ta presenta pa nos e parti financiero economico, entrepreneurs nan consehonan con pa abo por cuida e parti di finanzas y economia. Pa awor aki nos tin psicologa hunto cu nos, Antoinette Geerman, cual cu ta un persona specialisa pa traha cu tur tipo di edad, pero especialmente nos hobennan, nos muchanan y vooral kisas un grupo cu hopi bes nos tin e pregunta con nos por traha cu nan, kende ta specialisa pa traha cu nan, ta muchanan of hendenan special. di tur edat. Awor bo por haya un sekshon tambe speshal kaminda ku gruponan por reuní i atendé nan problemanan huntu riba e parti di salud mental. Antoinette, danki pa kompañá mi i awe nos a tira bista tambe riba kon e terapia den grupo por yuda hopi hende pareu. Exacto y danki pa e invitacion pa Alma Inta, ta un placer. Sigur nos a bin cu e idea pa groepsessies pa hoben adulto cu tin autismo. Nos ta pensando tambe pa ADHD, como cu autismo cu ADHD ta combina of ta hopi parecido na otro. Y esaki a bini pasobra cu bo por siña hopi di otro. E ta e tin un efecto terapeutico ora cu un persona por conversa cu un otro persona cu a pasa door di experiencianan similar, pa bo sinti cu bo no ta bo so den esaki. Banda di esey, naturalmente, e ta twee vliegen in één klap ora cu e meun tecnicanan, e meun basenan teoretico, psicologico cu bo por comparti cu un, bo por haci esaki den grupo. Dus e ta bira hopi mas interactivo cu e participantenan. E. Di tres factor cu ta un rol tambe cu ta hopi bon ta cu e prijs ta baha cu esaki tambe, entonces ta duna un chance financiero na esnan cu tambe lo kier acudi pa haci, pa dumí cu esaki. Y esaki ta hopi importante pasobra e no ta un secreto cu e lista ta largo pa locual cu ta respaldo pa haya atencion inmediato y hopi bes ta casonan cu no por warda, aunke kisas aki nan worde verwijs cu urgencia, toch tin cu warda. Y den casonan ki cu problemanan di salud mental, seconde, minuutnan ta hopi importante. Tin casonan di berdad no por warda. Y aki nan ta unda cu Antoinette ta atende di biaha, sea ta e parti cu bo ta bini personal of sea cu e persona no kier bini, pero e mester kisas via di, bo ta bisa forma digital mas facil cu awendia nos tini, Via di tur método e ta atendé bintikuater shente pashèntnan. I awor den grupo esaki ta mas ideal ainda, pasobra asta otronan por yuda pensa pa trese solushon pa e persona e momento ei. Kisas no solamente abo komo esun ku ta guia e sekshon akinanan ta yuda trese solushon pa e problema ku e persona ta bin kuné, pero tambe otronan ta trese nan granito mi ta bisa di di solushon pa e persona. I sigur, i esaki nos por a mira, ta hopi pa mi komo persona, pero tambe komo profeshonal, mi ta haya hopi bunita pa mira ora ku un puntra e otro, hey ki abo ta pensa di uso di medikashon, òf ora ku un bisa su sentimientonan di rou, por ehèmpel, ora ku ta trata di late diagnosis na Aruba masha poko ta e personanan ku di yòn ta wòrdu ripará, rekonosí i haya diagnosis, nan ta un handje vòl eigenlijk ku tin e e chèns enanan. So mayoria di e gruponan aki ta hendenan ku a haya late diagnosis, adulto òf den edat hóben. Anto hopi di nan ta pasa den rou pa komprondé kiko kiko esaki ta nifiká pa nan, kiko ta anan, ken ami ta, kiko ta masking, kiko no ta masking. Hopi di nan ta pasa den sentimentonan hopi intensivo di konan ku nan ta mak mi den bida diario. Meskos ku nos tur, pero pa nan e e E regulashon di emoshon ta hopi difísil, dus nan por eksperensi'é hopi intensivo. Anto ku bo ta haña un chèns pa por kombersá ku otronan ku ta rekonosé kiko bo ta pasa aden, ku ta bisa, sí, ami tambe a ervaar esei. Ku no ta tur hende ta komprondé nan. Sí. Atrobe ora nos papia di hende speshal, no ta tur terapeutnan, terapistanan por trata ku nan tampoko. Esei eksperensia propio mama ke mei, ku tin, ku tur rèspèt pa profeshonalnan ku no tini e kapasidat di deal ku hende speshal. Por deal cu hendenan comun y coriente, pero no hende special. Y aki ta unda bo mester sa cu nan ta diferente, nan ta pensa diferente, nan ta actua diferente, Antoinette. Y den bo experiencia y experticio, ta importante pa bo busca un tratamento gericht pa e hendenan aki. Exacto, y nos ta mira esey den bida diario tambe, no? Cu personanan por interpreta e comportacion di un persona cu ta riba spectrum diferente. Por ehempel, cu kisas nan no tin smak di haci algo of cu nan ku ku nan no ta vriendelijk, no, ku nan no ta amabel den sierto sirkumstansia, terwijl ku no ta asina. Òf un di e konan ku mi ta skucha hopi ta ku e mayornan no ta eduká nan yunan bon ora ku bo mira un mucha ku un tantrum den supermerkado òf un mucha ku ta overprikkeld. Ta algu hopi difísil komo mayor pa eksperensiá esei ku banda ku bo ta yuda bo yu mas mihó ku ta posibel, bo tin e parti sosiedat ku kisas no ta hopi bon informá kon pa deal, kon pa rekonosé kon pa trata, na ki manera bo ta aserká un persona. Anto einan mi ta haña tin hopi espasio ainda pa nos komunidat por siña di esaki. Esei ta hopi importante, siña tambe nos komunidat pa no yega vlam un mucha òf un hóben di biaha pa su komportashon. Kisas e tin un spectrum, kisas e ta un hende speshal, abo no sa. I aki ta unda bo ta duna no solamente e pashènt guia pero ful famia. Pasobra bo no por guia un hende speshal Anto lagando e famia atras. Famia ta hopi importante Antoinette pa ora ku bo tin un problema asina aki e famia doet mee. Exacto, anto akinan unda ta e diagnose ta hunga un rol hopi grandi. Esnan ku ta haya onderzoek e haya un raport di diagnose ta e bedoeling ku e e netwerk, e hendenan rond di dje, e hendenan di mas importante rond di dje tambe ta parti di esaki pa haya informashon di kiko e ta i kiko lo kambia i kiko ta otro i kiko ta e konan ku mi tin ku tene kuenta kunele. Nos bo ta haña mayornan ku por ehèmpel ta bisa mi no sa mi no tabata sa e importansia di regularidat den bida diario ku ta e mesun tayo e meun kòpi ta duna hopi mas goed gevoel, un bon sentimiento pasobra mi por voorspel, no, mi por premirá kiko ta bai pasa, anto ku esei ta yuda regulá emoshonnan. No ta tipo di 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 konsehonan ku ku den sistema. tema, dus den gespreknan ku famianan bo por tin esaki dilanti. Tur persona ta diferente, ke tur famia tin su su punto di importancia ku nan ke trese dilanti, nan konan ku nan ta por ta preocupa of contento about. Dus den esei nos ta tene kuenta ku esei tambe. Pa loke ta esnan ku ta adulto, dus ora ku nos haya adulto ta bini pa puntra si mi tin algo, mi ta ripara ku algo no ta kuadra, mi no ta haya e kontesta di dikon por ehèmpel mi ta keda ku ansiedat, mi ta keda ku depreshon, anto bai bin mi no ta kita di djele, mi ta ripara ku mi ta diferente ku otro hende, pasobra esei hopi di nan ta bisa ku di di paden, from the core nan ta sinti nan mes diferente ku por ta e gemiddelde, no, e promedio di otro personanan. Anto eri nan ta bin pa pa hasi diagnosis, pa pa establesé si ta esei si òf no. Anto eri no ta e famia so, bo tin trabou tambe. Kon bo ta laga un trabou komprondé kiko ta e rekisitonan ku bo tin mester òf kiko ta e areanan ku ta importante pa nan por funshoná optimal den e sosiedat ku I nos pa ta nan den. tuma na serio, no? Sí. Ku hopi bes un late diagnosis ta ku e persona ei ta bin realisá kuantu kos a bai robes òf e no a logra pasobra e no ta ta sa ke ta kai bo un òf otro spectrum. I ku trabou tin ku komprondé kisas ku su aktitut ta diferente, no pasobra manera manera ya kaba Antoinette ta tres dilanti e hende ta problemátiko, no. Su forma di wak bida ekspresá ta diferente ku nos. Awor kon esnan ku ta wak ora aki e e group sessionnan ku bo tini, kon nan por partisipá, kiko nan por hasi Antoinette? Bon, pa e group sessionsnan nos tin nan awor aki na nan un bes pa siman. Nos ta bezig ta ronjando e fecha mas mihó i pa awor aki na nan si mi no ta erá nos tinele pa djaranson. Si no ta djaweps ta djaranson. Nos ta bezig ta ronjando e fecha di mas mihó. E ta parti di atardi. Nos ta forma un grupo chikito, ta seis partisipante i esnan ku ta interesá pa dumi por akudí riba retnan sosial, Facebook por ehèmpel, nan por subi anto nan por manda un bericht. Nos tin un wèpsait, psych-aruba dòt kòm i tin number di telefòn tambe ku nan por yama ku ta sinku seis un dies dieshete, nan por manda WhatsApp bisa mi ta interesá den e terapia di grupo. Anteori nos por hasi demas informashon pa wak si e fit ta bon pa e grupo ku tin na e momento Bon pa menshoná e Facebook page un biaha mas, Santana? Sigur, nan por search pa Psyched Aruba, dus P-S-Y-C-H-E-D Aruba, anto nan ta haya nos. I bo por wak tambe diferente postnan ku tur dia Antoinette mes ta pone ku mensahenan positivo, ku mensahenan preventivo. Pasobra nos tin ku traha riba e parti preventivo. E ta hopi importante tambe ku Antoinette promé ku e kuminsá kualke seshon di tratamentu, un evaluashon mester tuma lugá. Pasobra hopi bes kisas diagnóstikonan anterior no tin e diagnóstiko korekto. I atrobe, pa bo por haya solushon pa e problema ku bo ta kana kuné, mester un bon diagnóstiko pa asina por haya e tratamentu korekto. Pasobra si e tratamentu no ta korekto, p'esei bo ta keda kai i bo ta keda pasa den struggle. Pasobra probablemente bo no tin e diagnóstiko korekto, Antoinette. I asina nos por mira diferente personanan, es mas, foral hende muhé ku ta haya e diagnose borderline, sin ku kisas a wòrdu hasí un estudio, di kual den edat mas mas grandi ta bin realisá ku esaki no ta e diagnóstiko ku ta fit, ni e tratamentu ku a trese aklarashon pa nan síntomanan, anto ku despues ta bin realisá ku ta spectrum nan tin den esaki. Eksakto, i kisas a haya hopi medikamentonan tambe, ku tur respèt, ku no ta ta medikamentu ku nan ku ta tapa nan, ni ku a yuda nan. Anto bo ta puntra bo mes e ora di kuantu spesialista mami tin bai kambia, pasobra probablemente Evaluashon di lokual ku tabata bo problema no a wòrdu hasí na e mihó manera. Pasobra tin ku kuminsá na evaluá un persona, tin ku wak, tin ku wak bo ki kaso bo ta kai òf kisas bo ta un òf otro spèktrum di hende speshal. Tur esakinan ta hunga un ròl den bida di un persona. Pasobra no por ta ku bo ta bai awe un speshalista un tratamentu i te awe bo no ta mira e solushon òf alivio. E promé bishitanan bo mester kuminsá sinti e solushon kaba, Antoinette. I asina ta en bèrdat. P'esei mi ta konsehá hopi hende tambe bo ta bai un speshalista, bo ta bai un persona ku ta tratá bo, sòrg pa nan midi. Kada pasa tantu tempu bo kier midi, bo kier mira resultadonan. Pasobra terapia su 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 dul ta pa e ta efektivo. Entonces si bo ta bai añas anto no tin midimentu, bo no ta haya evaluashon di kon e tratamentu ta bai, ta un señal ku eigentlik hey bo por sinti anto bisa mi lo deseá pa tin un evaluashon pasobra mi kier tin Puntonan ku mi por referí i evaluá i kompará kon e tratamentu ta bayendo. Klaro, bo tin ku chèk si esaki ta bayendo bon. Bo tin ku wak si e persona ei ta hasiendo e bon. i si e ta bayendo bon òf e mester un otro evaluashon atrobe. Ken tur esaki ta parti tambe di lokual ta servisionan ku bo ta brinda Antoinette. Hopi danki pa kompañá mi i nos ta agradesido ku nos por papia riba e tema aki ampliamente, ke no ta un sekreto awe den nos komunidat, e no ta un problema si abo ta un òf otro spèktrum. Nos tur tin algu speshal ku nos, yo no. At the end of the day nos tur tin algu speshal ku nos. Pero buska solushon, buska ayudo, esei ta primordial. Danki na bo Antoinette, pa awor aki e bon konseho, aki rato nos tin muchu mas den nos mainta. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Ok, nos ta back pa nos continua cu nos invitadonan pa awe e djerason. Contento di tin bo hunto cu nos, no lubida bo por bay riba YouTube, bo ta wak e shownan y tambe bo por like, share esaki na diferente di bo amistadnan. Si tin entrevistanan interesante cu bo kier tende un biaha mas di dje, sigur sigur bo ta welcome pa esaki. Nos ta drenta mundo artistico di nos dushi isla Aruba. Recientemente, un algun siman atras, Chevon, spera cu mi ta bisa e nomber corecto, Chevon, hunto cu Cesar Olarte a lansa un videoclip cu tin un bunita mensahe su tras, Sende. Awe nos tin Sevon hunto cu nos. Sevon, como bai? Bon dia, bon dia televidente, bon dia Aruba, bon dia tur hende. Mi nomber artista ta Shavon. Mi a traha e kantika aki hunto ku Cesar. Ku mi ta bon, tur kos ta bon. Danki pa tin mi kinan, danki na bosnan, danki na tur hende. Prome ku nos bai ku e parti di video, kontami un tiki di bo den e mundo di mundo di artístiko. Bo a bin ku un Produccion prome ke esaki ku yama? Budum budum, e baila di budum budum. Si. Sona bon kau. Wel, ma bin ku e kantika ei, e baila di budum budum, ku tambe tin un dushi mensahe ku ta bisa bo sak bai abou bin ariba swaye ke men bo tin ku baila e baile budum budum, ku tambe ta bon ku ta sona tambe great. Pero despues m'a pensa pa mi bin ku algo otro ku tin un mensahe mas mihó den dje. I m'a kuminsá skribi e kantika, m'a skucha mi mes. Ma bai bek, ma skucha bek, ma skribié bek, pasobra bo ta skribié e ta fout, bo ta bai bek, bo gust'é, te ora bo haya e right palabranan di e kantika. Asina Kiko ta bo, kiko tabata bo main thing ku bo kier a ilustrá ku e kanshon aki? E kantika eigenlijk mi ta ta ke pa tur hende haya e mensahe, lokual ta pasando eigenlijk, ku e kantika mes ta bisa bo ku Den e bida bo no por sita bebe ku tur hende. Anke bo konosé nan, bo no bo no por sita bebe ku nan pasobra bo no por konfia tur hende den e e e bida aki awoki. Esei ta esei ta un di e mensahenan ku e kantika tin. E ta un eksperensia propio? E ta un eksperensia tambe ku ami a pasa den dje, den dje ku bo no por sinta bebe ku tur hende pasobra bo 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 mesun un un amigunan ta esunnan ku bo mester tene kuidou ku nan. Nan ta enemigonan mas serka. Exacto, esunnan mas serka bo tin cuidao cu nan. Comprende? Awor bo a invita Cesar pa forma parti di esaki cu bo. Cesar mester a ten awe, pero el a bisa mi e no por make it pasobra e tine druk. Net e ora ki diesor diesor e tin algo hopi importante pa haci. Nos a palabra e ke men Shafon bai haci bo ko, suerte, bo mester sa mi ta pa bo shen. Exactamente. Exacto. Pero con e join aki a cuminsa entre boso dos pa e produccion aki? E join aki cuminsa asina cu semper mi ta ta ke fit cu Cesar, pero Cesar no ta fit gewoon zomaar ku ku tur hende of e kantika mes ta bon pa e fit. Ora m'a trae kantika, m'a m'a mande pa Cesar, Cesar Cesar a skucha e kantika, e no a tuma kontak ku mi di bia. Despues un par di siman el a bisa mi, Woi, e pida aki. Esei so el a bisa mi, despues mi ntende nada mas. Imagina bo. Esei tine druk. Despues un luna el a bisa mi. Pero tog bo a keda insisti bo kier hasiel kuné. Sí, mi ta ta ke hasi e kantika ku Cesar. Bo kombiné, mi ta ta ke hasi ku Cesar. Pasobra su stem, e ta un bon hende, mi ta kere den Cesar, ke men mi ta ta ke fit ku Cesar. Bo sa graba e video aki na Manga Halto? Segun mi moak un tiki den e skuridat ei, pasobra e ta bai over di Candela, no? Sende. Sende. Dus sende lighter. Sende lighter. Pa bo haña lus. E lus, e lus, e lus eigenlijk ta, ta, ora bo ta den, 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 ora bo ta kana den den skuridat, bo ta kana den skuridat, bo mester di Dios, nos a bisa tambe, bo mester di Ke Dios, bonito mensahe, si. bo mester di Dios, pasobra sin e lus di Dios, bo no ta bai niun kaminda, bo no, bo no por keda den e skuridat, pasobra hopi biaha bo ta tra, tra asina duru den tur kos, anto hendenan ta sende bela pa bo. E úniko hende, e úniko hende ku por nabe lus pa bo sali ta Dios. Nos a hinka de otro. Bo bisa bo, nan ta sende bela pa bo. Bo komprende mi si? Imagina bo, klaro mi ta komprende bo. Se. Hopi nice. Si. Di unda bo ta? Abo ta bo nase kinan? Well, mi ta di Surinam. Surinam, ok. Surinam, m'a bin na Aruba aña 92. Pa gosa. Tempu mi ta ta yong. I esaki ta kas mi a keda kinan. Fantástico. Ya, ya, ya. Cu e cancion aki, mi sigur mas portanan ta bay habri pa bo. Den nomber di Señor, si, si, si. Kico tin opinion di nos hubentud awe? Wel, mi ke pa nos hubentud scucha cantica bon, no cana trai di mal amigonan. Exacto. Pasobra mal amigonan no ta bay guia bo bon. Si e si e hende no ta bon, e e e no ta bon bezig, bo no por siña bo no por siña nada drechi di dje, no hang around cune pasobra bo no ta bay dilanti cune. Hang around cu hendenan mas grandi cu bo cu bo por siña algo fi nan pa bo bay dilanti. Tremendo. Wel, Stefan, hunto cu Cesar, nos ta desea boso hopi exito. Danki. Sigur E riba tur plataformanan di video ya caba e cancion aki ta circulando. Un bon produccion por cierto. Danki. Bunita produccion haci den oranan di anochi cu no ta facil pa filma tampoco. No. Pasobra hopi luz, bo mester di luz. Si, si, si. Pero el a haci un efecto hopi bunita. Danki, danki, danki. Masha danki. Esnan cu no a wak ainda nos ta bay comparti esaki cu bosnan. Ban wak esaki, Cesar Olarte hunto cu Chevon presentando Sende! Adelante. Bo tin ki folme riba e koya. Yo! Shafon! Si bo ta feel mi, uno sende uno laita. Sende, sende, sende. Si bo faya ku mi, mi tin ku Sende mi laita. Sende, sende, sende. Ieder papia riba hende, no worry ken ta bini. Stop di hasi malo, want mundo tin gente. Ora bo hasi malo, bo ta bai paga p'e. Pasei mi no ta konfia den niun hende. Nan ta papia tribal lomo, nan no ke pa bo krese. Ami ta shafon, mi no ta lembe. Mi ta wak mi kaya, ku ke mi ta bebe. Mi ta konfia den Dios. Mi ta kere den hende si bo ta feel mi. Uno sende uno laita. Sende, sende, sende. Si bo faya ku mi, mi tin ku sende mi laita. Sende, sende, sende. Cuidao ku bo best friend, nan ta were were. Abo ta esun ku ta wòrdu bende. B'a pusha, b'a lucha, por fin b'a yeg'é. Mi ta bati riba pecho, den Dios mi tin fe. Papa Dios proteha mi di mi enemy. Ora bo ta den top den rij nan ta para Kabei di botonan ta gana buska di bo fama Ora bo ta struggle yulinan bo por haya Den mala bo ta haya sa nan berdadero cara Sende luz den scuridad Pa por core cu tur maldad Hisa bo man den laira Tur hende sende bo laita Bota uno laita, bota uno laita, sende uno laita, sende uno laita, bota uno laita, bota uno laita, sende uno laita, sende uno laita. Si bo ta feel mi, uno sende uno laita, sende, sende, sende. Si bo faya ku mi, mi tin ku sende mi laita, sende, sende, sende. Ide, bo mesa, sa ki ta un mensahe. For real, you don't know. Big up yourself. Ebe Michael Invidia. E Chafon. Cesar Olate. Show real love to your brothers, man. Bo mesa. Si bo ta feel mi, sende uno laita. Bribay. Respect. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. E manera semper den nos mainta nos ta kla pa duna bo updates-nan y tur locual cu ta tumando lugar den nos comunidad y parti di esaki ta tambe informa, educa y entretene naturalmente. Pero riba e tema di rancho nos ta bay na Fundacion Rancho cu awe Clifford ta cu nos pa acompaña nos dunando honor na nos sa cu di luna pasa caba cuminsa cu un serie di exposicionnan, un serie di charlanan, uno a bay riba e parti di hendenan esclavisa, despues nos ta bay na brinda y duna honor na e piskadornan di rancho, prinsipalmente rancho, kual awe Clifford ta seka nos tambe pa konta nos kon a bai ku esaki, kon ta bayendo pa duna realse honor na un ofisio, si ta un ofisio ta ta, i unda ku tabata e kuminda riba mesa di hopi famianan den rancho. Si, danki, danki, danki Xiomara un bia mas, sigur. Si, lokual ku mi por bisa di e Oda di e Piskador, pasobra mi ta kere esei ta e proyekto ku a trese un dinámika diferente. Ya, manera tur hende sa nos ta pa konservá i preservá e herensia kultural di Rancho i kual un di nan ta sigur e piskadó òf peskeria tambe den su totalidat. Pero esaki ta un proyekto ku loke nos bisa awor eigenlijk apliká, nos a pensa na binti binti kaba, so nos ta tin nesesidat di tin un arte den kombinashon ku e kultura tambe pa asina ei Ya, trese informashon por ta den diferente forma. I mi ta kere ora di e piskadó, danki sigur na e kurator ku a skibi tambe, ku ta Ana Maria Hernandez, bou di e plataforma Aruba, dus un stichting Plataforma Aruba, kual ku nan ta e pa yuda tambe den e mundu artístiko, edukashon, keseinan. I nos a logra, nos a logra skibi un bunito proyekto sigur pa Mondriaan Fonds i mi ta bisa sigur danki na Mondriaan Fonds ku e fondonan a bin disponibel. Awor ku e fondonan a bin disponibel, ya, tambe e artista ku a wòrdu presentá dor e kurator ku ta Samuel Sarmiento tambe tabata hopi drùk bezig ku e, ya, e tendensia di peskeria den e region, no. Dus eigenlijk Aruba, bo sa, den e kosta di Venezuela, bo sa, den e region Caribe. Anto el a mustra nos tambe den diferente obra kon e parti peskeria ta toka na un komunidat, ya, kostero, un sistema ku hendenan ta biba, pero tambe sigur un tradishon. Anto eigenlijk einan nos a mira ku hopi kaminda e tradishon ta bayendo un tiki, ya, pèrdí. I den nos kaso sigur nos a ripará tambe den e pandemia ku peska no ta meskos mas. Dus nos piskadónan a bira ménos òf esunnan ku nos ta dependé di nan komo piskadó a bira ménos i di kual ku nos a hasi un klousura siman pasá di ota di piskadó pero ku un feeling tambe ku ya bo sa den ki situashon peskeria ta i mi ta kere pa nos pa mi personalmente mas tanto so komo fundashon nos tin ku bin ku un solushon por ta pero e punto ta keda si si nos lo por sigui tin peskeria tradishonal na Aruba. Wou, esei ta e pregunta prinsipal. Kende ta bai sigui kuné si e generashon aki no ta interesá? Pero den e mesun, kedando e mesun tema akinan tambe, parti di lokual ku tabata e parti peskeria bo tin e botonan miniatura, trahamentu di e botonan kinan, e kompetensia ku ta tuma lugá. Bosonan ta bai tin next coming up tambe un kompetensia riba esaki, no? Pero e ta parti atrobe di siña e generashon akinan importansia di peska, di traha boto etcetera pa e no bai pèrdí Clifford? Wak, en prinsipio nos ta bisa ku e ta un lucha ku nos a inisiá, mi ta kòrda na 2011 ora ku nos a bisa ya ban organisá un karera di boto miniatura pasobra e hendenan ku ta organisando bo sa bo por ta organisá i tambe ta kompetí. Bo sa, dus nos ta bisa ok laga nos kuminsá trese un struktura den e forma ei pa bisa ku ya e kompetensianan mester bira mas, anto di otro banda e Traspaso di informashon, pasobra nos a ripará tambe ku e boto krioyo, e boto miniatura krioyo a bai pèrdí, a bin un yate ku ta hopi mas velos, bo sa, hopi mas fásil pa traha tambe, na manera nan ta bisa, i pa pone kore. Pero tur e tendensia ku tin tras di e boto miniatura nos a bin traha proyektonan ku a wòrdu honorá pa UNESCO, laga nos pone asina, ku ta un parti di bo herensia kultural inmaterial. Anto esei nos a bin realisa nos mes e importancia mas aleu ainda cu e boto miniatura pasobra bo no tin un cultura maritimo. Bo tabata tin barconan belero, bo tabata tin botonan di piscador cu ta cu solamente cu bela, bo tabata tin schoenersnan para den waf, bo sa, dus eigenlijk bo tabata tin un historia di un tradicion cu actualmente bo no ta eherciendo mas. Anto esey ta algo hopi peligroso. Anto mi ta kere boto miniatura pa bisa cu si, e fin di luna aki tin un Aruba International Regatta di cual cu cada bia nos tin cu forsa nos mes pa ta participe di un regata aki na Aruba internacional y e cultura y e tradicion mes no tin ca den dje. Dus bo no ta haya un boti piscador di bela ta core, bo ta haya Muchanan ta kore den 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 optimist of e kategorianan di botonan moderno, bo sa un tiki mas, pero e tradishonalnan mes bo no ta mira. I e ta un problema na Boneiru, e ta un problema diferente kaminda kaba, pero tin otro islanan si ku ta manteniendo. Anto p'esei mi kier bisa si ku Fundashon Rancho wòrdu invitá pa bai Isla San Andres e luna aki. Dus e luna aki ku ta un luna pa nos ku. Práktikamente nos ta selebrando 199 aña di Oranjestad. Nos a wòrdu invitá pa un interkambio kultural i nos ta bayendo komo Fundashon Rancho òf mi persona ku un boto miniatura krioyo bai interkambiá na un isla San Andres ku ta isla tambe den Karibe pero ta pertenesé na Colombia pa asina ei nan tambe tin un boto miniatura, un cotton boat nan ta yam'é. Dus si nos papia di cotton boat, ta casi similar di con e botonan miniatura tabata worde traha den pasado cu palibonchi, cu ta casi mes un un manera. Tecnica. Tecnica. Dus eigenlijk nos ta bay intercambia y esaki ta un logro hopi grandi pa fundacion pasobra ya nos ta haya nos mes awor aki ta bay exporta nos conocimento cu nos tin den cas, ya mi mes un persona si, pero e vision cu tin tras di e boto miniatura, cuanto cos bo por siña di ta riba un isla ku un boto miniatura ku ta yuda bo bai den otro desaroyonan di botonan mas grandi. Òf bo tin un tendensia di traha ku lamá, ku bo sa bo ta wak e bientu, bo sa ki ora lamá ta yen, ki ora lamá ta plat, bo sa unda bo debe kore ku bo boto, bo sa tur e kosnan ki ta kosnan básiko ku ami ta haña ku un kada persona na e isla mester por sa. Pero ya, e ta un dificil, pero nos tin dia 24 di augustus awor nos ta bay papia over di slavernij verleden di Rancho Oranjestad Aruba. Esey nos ta haciele den un setting atrobe na Rancho Enana den nos auditorium. Dia 25 nos ta sigui cu un tema di maritimo pa wak con mas nos ta sigui desaroya nos mes den e mundo maritimo. Dia 26 carrera di boto, dus dos dia pa nan schrijf in. Dia 26 nos ta cuminsa cu carrera di boto open class. Dia 27 nos tin botonan crioyo y botonan yatenan apart pa nan por ya diberti. Y esey nos ta pidi sigur pa e atencion na tur e doñonan di boto, esunnan cu sa, tin famia cu tin biaha nan tene warda, bo por sa ke. Bo por bin lamá kuné, bo ta skrijf in, bo sa, bo ta haña ken ku ta pa yuda bo. E ta un dia di famia, e ta un dia kultural ku nos mester gosa di dje. Unda tin ku skrijf in? Nan por pasa saka nos na ofisina di Stichter Rancho, dia 24, meinta di nuebe or pa djedusor. Djaweps dia 25 tambe nos ta na ofisina. Òf ya, djabièrnè i djasabra nos ta Tuma ainda si ta posibel anto e inskriving meinta trempan entre ocho or y nuebe or y meinta na e Governor Beach, cual nos ta bay haci un set up atrobe ya familiar caminda cu tur hende por yega y goza di un un weekend prome cu scol cuminsa of of ya scol a cuminsa caba pero ya pa e muchanan por haya tambe un un bista di kico tur Lamar ta ofrece. Y mantene atrobe locual cu ta e tradicion, parti di nos herencia, Ta e parti di trahamentu di e boto op zich. Pues e parti moderno manera Clifford mencionaba ta e botonan kant en klar. Pero e parti di e trahamentu su tras, e historia, e proceso ta bunita pa e muchanan make mei, Clifford. Esaki no bai perdí. Ta meskos loke ta, por ehempel, cancionnan di nos, di Aruba, típico di Aruba, e instrumentnan di antes, e forma kon bo ta tok'é, tur e konan aki tin su proseso. E ta parse fásil, e ta bisa, ai, e kon e ta antikuá. Pero bai hasiel anto e ora bo ta bo ta kambia di pensamentu. Ta meskos ku siña muchanan from scratch kon pa trahel, nan ta kambia pensamentu, nan ta haya mas balor pa lokual ku ta di nos, Clifford. Korektamente. I ku pronto òf den futuro nos lo por tin muchu mas piskadó ku ta biba di peska di un manera sostenibel, pasobra ya, bo sa, bo por kumpra gasolin, pero por ta bo tin un boto ku bela, bo a sali bai un rato ku bo bela, bo a bin bèk, i eseinan eigenlijk ta kosnan ku nos tabata hasi kaba. I awe, eigenlijk ta dia di pueblonan indígena, anto bo ta wak ku kon fastioso e ta pa mantené si un tradishon. Anto kiko ta pasa ta ku e kos ta evolushonando asina rápido ku bo ta bisa ku ya bo sa por ta bo ke bai hopi mas lihé. Pero ya un ta lihé te kos, bo sa ku bo mester por yega, anto bo mester siña si kon pa yega di punto A pa punto B. Anto esei den un manera tradishonal ku strea, bo sa des kon bo por nabegá di Aruba pa Kòrsou ban pone den un dia. I e konosementu aki ta bai pèrdí, no? Lamentablemente. E básiko, E ta bai pèrdí di e konosementu ei di e bela ku tin, por ehèmpel, e parti ku bo ta wak via di e streanan, e konosementu enanan, bo sa unda bo ta bayendo, ki direkshon, e konstelashonnan ta yuda bo. Anto tur e konan aki ta konan mi ta haya lamentabel, paso si bo sa den kaso di emergensia, Bo sa unda bo ta, bo sa ki direkshon bo ta bayendo. E konan ki mester wòrdu traspasá pa nos hóbennan, pa nan sigui kuné i atrobe wak E bunitesa su tras, pasobra ami ta yama el e puresa di siña esakinan, p'esei nos ta mantené un kultura bibu. Ora ku bo bo traspas'el, laga nan mak mie kon aki. Korektamente, korektamente. I esei ta un parti di nos trabou i mi ta kere ku e luna di augustus aki atrobe ta duna Fundashon Rancho un, ya, un mas un derecho di eksistensia mirando e temanan ku nos ta purba trese dilanti tambe. Pero e e parti edukashonal di un sistema Ya, no formal, pasobra bo sa bo e sistema di edukashon formal ya no tin ban pone kultura di baina por sa bo ta haña un tiki zwemles awor aki, pero nos ta biba riba un isla i nos no ta manehando nos tradishonnan di un bon forma. Enton mi ta kere ku si ta tempu pa ya invertí mas den e ya e parti ku ta e cultura, ya, tur locual cu ta bin tras di dje, dus e trahamento di instrumentnan, e know-how, e, ya, mas tocador di tambú, manera ta bisa, pero ya, tur esey tin di haber awor ey cu con nos ta trece informacion y con nos ke educa nos comunidad. Clifford, hopi hopi danki pa awe bini, pa asina nos papia un tiki boso bushita cu boso haci den exterior, representa Aruba, pero tambe di locual cu ta e actividad, eventonan tambe den centro di ciudad. I tambe algo ku Clifford menshoná, por ehèmpel tokamentu di tambú ta ta pasa den rancho tambe. E mihó e tokadónan di tambú ta ta den rancho tambe. P'esei den otro kapítulo nos lo konta bosonan esaki. Danki Clifford pa asina aki konta nos un poko di aktividatnan. I abo tambe por ta parti di esaki. Aki rato nos ta bèk ku muchu mas pa bo. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Bueno, nos ta bek pa asina aki den e parti final caminda nos ta bay conversa awe cu un colega cu su nomber ta Leo Vrolijk. Nos conoce? Sigur nos conoce. Leo ta cu nos pasobra Lens di mi wowo ta na caminda, Xiomara. Correcto, y Leo tin hopi, hopi, hopi aña ta haci esaki y cada bes y cada aña cu otro exposicionnan, otro temanan y tambe honrando cierto, mi ta bisa coleganan den prensa tambe. Leo, danki pa ta cu nos. Un rato nos a kita bo for di bo job pa bo sinta un rato kinan konta nos di bo eksposishon. Komo bai Xiomara, komo bai Ivan. Mi ta kontento ku mi ta ku boso un programa ku tur hende ta wak na kas. Si, e aña aki un di sètèmber yega mi ta un tiki lat, tur hende sa pakiko. Den un luna basta duru, pero. mi ta kla. E riba riba djabièrnè promé di sètèmber lo tin e lens di mi wowonan, e ta na Biblioteka Nashonal na Playa, e tabata di move pa San Nicolas, pero debí ku no a keda kla na Biblioteka San Nicolas, anto e ora ei nos a bai Playa, e lo keda ful luna di sètèmber na na Playa. E aña aki mi tin dedikashon na tres hende. Mi no ta divulgá ainda pasobra e hendenan no sa. E mi ta dedik'é tambe tin un premio Djispi Franken ku ta wòrdu duná tur aña tambe ta kla kaba pa RBC ta kumi. Mi tin ku kabi rònt af si, pero e aña aki tambe selebrashon di sesenta aña di Telaruba mi ta dedik'é un parti di e e expo na e 60 aña di Telaruba. Bo Leo, un programa, un actividad asina aki tin su retonan. Y kico en principio ta motiva bo pa mantene esaki asina aki y tur aña bo ta diferente? Corecto. E, wak, e tempo cu mi a cuminsa cu nele tabata un tempo cu Pa diesnuebe o 20 aña no ta tin eksposishon. Anto m'a ripará ku ta tin kasi ful un generashon nobo den prensa, den sakamentu di potrèt i e ora ei m'a kombiné ku ban selebrá dia un di di sètèmber ku ta dia dia di prensa. Anto e ora ei m'a bisa ban selebr'é anto ban hasi un expo. Pasobra e ultimo expo awor si mi no ta hera a wordo organisa pa APAR. Tabata na bibliotek. E tempo ei ta tin ganamento di bo ta gana premio pero ku experiencia den prensa ku premio m'a ripara e no bai. Anto e ora ei mi di ey Huntamente ku Alida Martinez, ami mes nos a yega na e nòmber e lèns di mi wowonan ku mi koleganan. Anto asina mi ta hayando kasi tur kolega ta partisipá. Anto esei ta e grandi djeko i mi ta bisa tanten ku mi ta na bida, eigenlijk mi yu muhé ta di tuma e over, pero. El a bai promé ku mi ke men nos ta sigui kuné i nos ta wak kon e aña aki ta di diesnuebe aña ku mi ta organis'é i otro aña ta 20. Mi ta kere ku e ta sigui tanten ku mi ta na bida i ku un otro hende lo tum'é pero asina mas honra te awor aki. Ku di esunnan dje aña aki mi ta honra e di 51 hende den komunidat ku a ta tin algu di haber ka traha ku prensa, ku tabata fotograaf, eks fotograaf, cameraman. Pasobra ami ta haya duna hende honor na bida, un plakat, un rekonosimentu, ey mi tabata konta. den bida of tempo ku mi a traha e trabou. Anto esei ta e parti. Hopi bonita Leo ku bo ta hasi esaki i di berdad nos sa ku luna ku a pasa e ta un luna hopi dificil pa bo famia, un aña hopi dificil pa Leo for for su famia pasando hopi retonan i nos sa ku bo ta hasi esaki ku amor i kurason so Leo nos sa ku perdida di un ser keri asina aki ta ta impacta bo i no ta facil Pa bira bisa ok ban hasi tur kos manera nada no a pasa. Pero nos sa ku Leo ta duro, nos ta wak un kolega nos ta atmir'é pa su forsa, su kurashi, su determinashon i ke ta hasi e aña aki un otro eksposishon bunita pa públiko en general, no solamente pa prensa, e ta pa públiko beba i bo ta duna atrobe rèspèt i onor na unda ku abo mes a forma parti hopi aña ku ta Telaruba, su 60 aña i asina mes mei mi ta bisa di tur tempestad leu basá di hin esaki den otro bo ta trahando riba dje i hopi bunita di wak ku bo koleganan ta uni na bunita eksposishon e aña aki mas o menos kuantu kolega tini ku ta bai ta join bo den eksposishon leu? Te awor aki mi no tin un idea e E papelnan a sali, press list bai sali, mi ta bai prensa, mi tin ku kabi afront un tiki ku banko un rato, paso mi tabata mi ta lat, pero nunka ta lat. Nos stay tur kos sa, mi tin un tijdelijk oké, pa mi. Mi ta kalkulá tur aña den bintidos, bintitres kolega. Kolega ta partisipá. Ta partisipá. Di otro manera, práktikamente tur hende ta Kuantu potret kada un kolega mester entregá bo? Normal dos te tres potret, pero mi tin tin algun kolega ku, por ehèmpel, Komité Olímpiko Arubano ku tin vários hende ta biaha, mi yu mes ta biaha, anto sierto konan. Mi mi tin algun idea ku ta bai hasi e expo kompletamente un otro, so mi tin intenshon di hinka televishon tambe aden. Mi tin un parti tambe ku mi ta hinka mi yu muhé ku a yuda mi. Diesnuebe aña largu. Importante ta e konsistensia ku bo ta pone tras esaki. I hopi bunita nos a wak tambe parti di e kolekshonnan ku Lea sa di presentá durante di tur e añanan akinan. I bunita pa wak, mi ta bolbe menshoná, Ivan, ku nos ta uni na e bunita eksposishon akinan, ku koleganan ta uni. I ku Leo, apesar mi ta bisa atrobe di tur kos, Leo ta hasi su posishon aki ku amor, ku dedikashon. I i wak e potretnan ta hopi bunita i tin di nan ta koleganan hopi aña den prensa, tin di nan ta nobo, pero Leo bo tin ku saka Andrew afó, Andrew no por partisipá. No, Andrew, si mi no ta hera Andrew a haya e premio aña Sí, aña pasá no? El a haya e premio di estímulo pa den su trabou. Ta e prome hende ku a haye segun mi ta Brian. E Andrew ta saka potret di hopi aña kaba. Si, Andrew ta saka potret, e ta filma. Mi ta haciendo joke por cierto, pa saka Andrew. Mi tin mi otro yu Jermy tambe. Tambe ta saka potret? Jermy ta saka potret, pero Jermy ta algo particular. E ta saka potret di muska, maribongo. Serio? E ta bunita. Bichi. Konan diferente. Konan diferente. Jermy ta wak e konan ku yu hende no ta gusta wak. Un otro kos ku mi tin den expo, e expo ki Nunka m'a usa den e diesnuebe añanan ku mi ta organis'é, nunka m'a usa potrètnan di aksidente, morto, kandela. Paso esei ta un kos ku m'a siña fe toko kòrá afó, ke men sanger pafó no ta us'é. I na ya bo tin famianan ku ta bin wak tambe i kisas nan no ke biba e momento ei mas. E intenshon ku mi ta organis'é na bibliotek na Playa ta ku e skolnan, ora ku skol habri, nan por bai wak e eksposishon. Esei ta bunita pasobra skolnan ta muchanan por wak kiko fotografia ta si nan ke bai den richting i e aña aki bo ta hinka televishon tambe den dje den e richting aki nan pa traha nan televishon òf komo fotografo e tin su importansia e tin su dedikashon na djele e tin tambe komo ami ta yam'el e ta un industria kreativo so mester hopi kreativ tambe pa esaki Bo ta wak kona ku kisas otro hende no ta wak pa saka potret. I bo ta kapta momentonan históriko ku kisas niun hende no tin el. Korekto. Ke men den eksposishon akinan bo por wak kada un tiki, mi ta bisa, di kada un, ami ta yama e fotógrafo ta artista riba nan mes, kada un kiko nan ta wak. Korekto. Kiko ta motivá bo, Leo, pa sigui Wak, asina aki? ami ku dieshete aña mi a drenta den e trabou aki, Mi a yega te la Aruba ku dieshete aña, pero pa mi a gusta e trabou di cameraman of fotograaf. Pasobra eigenlijk mi a kumi ora ku mi a kuminsá ku Tele Aruba mi a kuminsá ku la prensa tambe. Mi ta fotograaf deportivo, anto pa mi tur dia un ta e mesun trabou. Un ta yega sinta tras di un lèsenar traha, tur dia mi ta riba kaya buska, mi mi ta dje un temporada ku mi tabata e spits di e tempu ya. den accident, den scucha scan, den tur cos. Pero cada tempo bo ta bay, despues mi haya confrontacion cu mi por a drumi dokter di bo loosje bruha, pero mi sa con la bruha pero e ta ey. Pero asina, ke men pa mi tur dia e trabou ta co, tur e trabou ta nobo, tur dia tin co of ami modo cu ami ta traha den studio pafo noticia, graba, biaha. Esei ta algo hopi bunito, Leo. Correcto. E ora mi kier laga e ultimo invitacion. E invitacion ta. Dia prome di september e ta bay door, e ta on. E ta on, e coleganan tin cu manda potret ainda. Mi ta bay, mi ta tin un problema cu e email, pasobra ta mi yu ta tine, pero den ha, m'a haya e password. Danki Dios. Anto e mi ta bai saka komunikado di prensa, mi ta bai mas radio, mi ta kere un siman prome ku e ku e aktividat mi mi ta bin ku e den programa bek pa tur kos ta kla bisa ken m'a dedik'el. E ta tres hende grandi si, do, dos di nan a bai ku penshon, pero mi ta honra kada ken na su momento. Hopi bon. Danki Leo, nos ta contento cu Arbo a bin conta nos cu apesar di tur cos e exposicion aki ta sigui, ta continua y mi kier extende e invitacion hunto cu Leo pa publico scolnan bay pasobra ta algo bunita cu Leo ta haciele cu tur su dedicacion, cu tur su amor y esaki ta algo bunita. Pasa un feliz un dushi dia, danki pa acompaña nos awe, hopi bendicion, djabiana cu Dios poder nos ta bek. Te djabiana, bye bye.